Күн сардагатыгар сууланан, үөрү көтөһүк туох хайың айыһыттарбыт арыаллаан бука бары саҥа үүммүт күҥҥэ эрэллээхтик, ситиһиилээхтик үктэниэххэйиҥ диэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Үтүө сайа сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторун бу үүммүт үтүөкэннээх күннэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Хасырдаттан күн алгыһын эһиги иҥэринэҥҥит, бүгүҥҥү үүммүт үтүөкэннээх хасырда ситиһиилээх, табыллыылаах, таһаарыылаах күн буоларыгар баҕарабыт. Саха национальнай көрдөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитэ сахалыы саҥаран бу хасыарда сэрэдэ күн кулун тутар иккис күнүгэр үлэтин саҕалаата. Бүгүн хасыарда онун кэпсээн кэһиилээх эһиэхэ кэлэммит саҥаран эрэбит. Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев күндү көрөөччүлэрбит бэлэмнээбит икки чаастаах биэриибитин көрөн-истэн бу хасыарда биһини кытта күөх экран нөҥүө алтыһыҥ диэн эһигини ырдахпыт буоллун. Хасырдаттан сэргэхтик уһуктуҥ, тыыллаҥнааҥҥыт, аа-дьуо тураҥҥыт, чэйгитин бэлэмнээҥҥит, биһигинниин бу 2 чаас устата бииргэ буолуҥ. Хасырдаттан үлэ үөрэх күнэ таһаарыылаах буоллун, бүгүҥҥү былааннаммыт дьыала-куолу табылыннын билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайты суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда сүрбэ 6, күнүһүн сүрбэ градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 32, күнүһүн сүрбэ 4, соҕур улуустарга сарсыарда сүрбэ 2, күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 33, күнүһүн сүрбэ 9, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 30, күнүһүн сүрбэ 5, арҕаа улуустарга сарсыарда сүрбэ 6, күнүһүн сүрбэ. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 34, күнүһүн сүрбэ 4, Дьааҥыга сарсыарда 36, күнүһүн сүрбэ 8 градус тымныы. Оттон хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 36, күнүһүн сүрбэ 6 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска сүрбэ 1 градус тымныы, салгын баттаҕына 7 3,5 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхаланан секундаҕа 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүскү температура киин куоракка 16-18 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ сарсыарда сабаҕалаан тиэрдэллэр. Кулун тутар иккис күнэ сэрэдэ хасырда тосхойдо бүгүн уһуктаат даҕаны эһиги чаҕылхай, сырдык, үтүө сонуннары эһиэхэ кэлэ турдуннар барыта тэҥҥэ буоллун, чөл туруктаах сылдьыҥ билигин салгыы хасыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Эфиргэ сонуннар үтүө сарсыарданан. Канада, Великобритания уонна Европа Союһа Россия сөмөлүөттэригэр сырыыны хааччахтаабытын түмүгэр биир дойдулаахтарбыт атын судаарыстыбаларга хаайтардылар. Үгүс турист Мексикаҕа, Доминиканаҕа итиэннэ Кубаҕа баара биллэр. Билигин бу дойдуларга төһө киһи хаайтарынстарын чопчулууллар. Ростуризм уонна Росавиация кыттыһан суһал нүөмэри үлэлэтэллэр. Ким сырыыга айаҥҥа кыһалҕаламмыт аҕыс 495 587 88 60 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин эбэтэр «Зарубежный помощник» диэн анал сыһыарыыны хачайдаан сибээстэһиэххитин сөп. Саха сирин тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министиэристибэтэ бу эйгэҕэ эмиэ үлэни күүһүртэ. Ол үрдүнэн Саха сиригэр биһиэхэ республикаҕа 122 нүөмэрдээх горячая линия аһылынна, бэһэҥҥиттэн үлэлиир. Онно эрийэн голосовой менюга по вопросам граждан, находящихся за пределами Российской Федерации диэн менюну талан киирэн эмиэ ыйытыахха сөп. Эмиэ туох баар эһинин интэриэһиргиир боппуруостары барытыгар биһэппиттэн биэриэхпит. Кулун тутар ый саҕаланна, үгэс буоларыныы саҥа ыйтан саҥа сокуоннар олоххо киирэллэр. Онон автоскуола үлэһиттэрэ ГИБДД-га хас киһи суоппар быраабын ылаары сылдьарын, экзамен болдьоҕун уонна транспорт категориятын испииһэктээн ыытыахтаахтар. Итини таһынан суоппардары кулун тутар маҥнай күнүттэн техосмотр каартата суох буоллаҕына 2 солкуобайга тиийэ ыстарааптыахтара. Эрдэ ыстараап 8 мөһөөх солкуобайга тиийэрэ. Кулун тутар 25 күнүттэн төрдүс төгүлүн ыытыллар стартап тур саҕаланар. Тэрээһин 5 түһүмэхтэн туруоҕа, хас биирдиитигэр IT эйгэҕэ үлэлэһээччилэр саҥаны сонуну арыйыахтара. Санатабын, Сколково фонда тустаах тэрээһини номнуо онус сылын көҕүлээн, сонун арыйыылары билиһиннэрэр, итиэннэ предпринимательствоны өйүүр. 2019 сыллаах стартапка Якутия технопарка резиденэ Петр Лукачевскай кыттыбыта. Кини быйыл эмиэ холонон көрөргө сананна. Кытта дьоммут үчүгэй баа туох обратная связь ылбыт эксперттэр маннык гынан маннык гынан диэн хамсаппыттара диэххэ биһиги бэйэбит күүспүтүнэн итэҕэйэн дальше бардахпыт дела. Онтон бысылга биһи иккис проектын киллэрэр аркынабыт Фрипласт диэн томбо трехинэ туһунан киллэрэ ма көрөппүтүн бары тох тох чиллерин диye күдэ. Ханны обратная связь берелерин эксперттар, ментордар, тохтар бар үчкей ханны капитал билсеһи бар булу биха. Быйыл Саха сиригэр икки суолталаах түгэн бэлиэтэниэҕэ. Саха литературатын төрүттэспит дьонтон биирдэстэрэ, айар тыл аҕата, бөлүһүөк суруйааччы Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 уонна кини интеллигенцияҕа суруга күн сирин көрбүтэ 110 сыла туолар. Ону киэн таһынаахтык бэлиэтиргэ республикаҕа тэрийэр комитет талыллан бастакы мунньаҕын ыытта. Көрсүһүүгэ тэрээһиҥҥэ эппиэттээх тэрилтэлэр Чурапчы, Үөһээ Бүлүү, Өймөкөөн улууһун бэрэстэбиитэллэрэ уонна Новосибирскайтан куйаар ситиминэн кытыннылар. Онно биллэрбиттэринэн Кулаковскай төрөөбүт күнүгэр кулун тутар түөртүгэр научнай конференция, 16 чыһылаҕын норуоттар иккардыларынааҕы симпозиум буолуоҕа. Итиэннэ Тааттаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Өймөкөөҥҥө үбүлүөйдээх түмсүүлэри торумнууллар. Билэрин курдук Кулаковскай буор, ийэ уонна салгын кут сэргэлэрин үс улууска туруорбута. Итинтэн Өймөкөөҥҥө баар сэргэтин үүт маас түһэрэн быйыл Новосибирскайга үөрүүлээх быһыыга өр анньахтара. Зашиверскай церковы көһөрүүгэ онно бу оччолорготон охтон хатар үһүс сэргэни диэни дьибиттэрэ дьин. Ол чэрчитинэн общественниктар эти сэргэ суолунан эриэдэхсит үлэ ыыппыппыт, ол эрэн көстүбэтэ. Ону Новосибирскай куоракка быйыл бу ыамыйын бүтүүтэ бу сэргэ үһүс копията туруохтаах. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Бүгүн күнгүтүгэр биллэн турар эһигини үтүөрэ сонуннар тулалаатыннар, ити курдук биһиги кэллиэгэлэрбитигэр махтанабыт, сарсыардаттан республика сонуннарын бэлэмнээн таһааралларыгар. Бүгүн кулун тутар иккис күнүгэр Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, снайпер, Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Матвеевич Охлопков күн сирин көрбүт күнэ буолар уонна бүгүҥҥү кулун тутар иккис күҥҥэ күн сирин көрбүт дьон сэргэ эһиги биллэн турар сарсыардаттан WhatsApp илдьитинэҥи эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин хонуҥҥутун тэҥҥэ үллэс толоруоххутун сөп. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэр манна экраҥҥа таххар, сарсыардаҥ хоруктаргытын эҕэрдэнэн эрэ муҥурдаммакка күндү көрөөччүлэрбит эһиги нэһилиэккит, улуускут сонунун, барыытын, кэлиитин, хамсааһынын эмиэ сырдатыҥ, хаартыскалаан ыыттаххытына өссө үчүгэй буолуоҕа, биһиги оттон үөрэ-көтө эһиги сонуҥҥутун республиканы биир гына бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ көрдөрөн тураммыт үллэстиэхпит диэн эһиэхэ эрэннэриэтибит. Онтон бу чааска буоларын курдук турабыт, хамсанабыт, сарсыардааҥы сэрээккэни үтүктэбит. Сарсыарданан күндү доҕоттор бүгүн ыксаабакка быччыммытын, сүһүөхтэрбитин умнарыахпыт. Илиибитин маннык ылабыт, оны үөһэ тыллабыт, тардыстабыт. Сырда турдучча. Бири төртүөбүт, ыксаабакка тардыстабыт. Биир өттүгэр, биир өттүгэр, биир өттүгэр. Билигин төбөбүтүн аажан ыксаабакка тардабыт. Билигин илиибитин маннык гынабыт, тоҥолохпут кэннитинэн, онно тардыстабыт. Тардан биэрэбит илиибитинэн. Ханныгы тардыстарын курдук. Билигин көрсүбүтүн, илиибитин маннык уурабыт, уонна аллара түһэбит. Хаадьы ыксаабакка резко тардыбаппыт. Биир кытыытыгар. Биир өттүгэр. Билигин иннер түһэбит. Онон тардан биэрэбит быччыбытын. Биир атахпытын. Кытыыларыгар. Оннук саабакка билигин атахпытын киэҥник уурабыт уонна испитинэн үлэлиибит. Билинилибитин ылабыт уонна кэннигирдебит. Маннык манна кэннитин оругун көнөтүк барарын курдук биэрэбит 5 секунда примерно. Бииреттен. Бүгүн дьарык манан түмүктэнэр. Мен кытта бу дьоҥҥо махтал. Кырла манны кырдьартына дьон арчашкалынан, арзминкалынан. Тыыллаҥнаан күндү көрөөччүлэрбит, биллэн турар, ороҥутуттан ойон тура, тутатына таҥас таҥнан таһырдьа ойор, эмиэ оттон ыарахаттардаах, ол иһин туда турар кыратык киһи оттон маннык гынан, маннык гынан хамсаннаҕына иһин эти иһин уһуктар буоллаҕына сарсыардаттан күндү көрөөччүлэрбит эрээккэлээҥ диэн эһиэхэ мэлдьи сүбэлиибит. Эти хааны ууннаран, эти курдук чэбдик туруктаах сылдьыҥ уонна хас биирдии киһи күнэ, олоҕо тус бэйэтиттэн, бэйэтин санаатыттан, туругуттан тутулуктаах. Билигин биһиги күннээҕи олохпутун былаанныырбытыгар, онуттан бүгүн хайдах күнүүммүт эбитэ буоллай биһиги бэлиэбитинэн диэн кэтэһэ олорор буолуохтааххыт. Билигин гороскоп. Хой, күнү интэриэһинэйдик саҕаланар. Өр толкуйдуу сылдьыбыт дьыалаҕын саҕалыырга тоҕоостоох кэм. Элбэх киһи эн көрүүлэргин астынар, онон бары күүскүн үлэҕэр уур. Оҕус, бу күн дьон сүбэтин истэриҥ ордук. Олоххор элбэх туһалааҕы булуоҥ. Күннэтэ оҥорор үлэҥ сылатар курдук буолбут. Аралдьыйан үлэҕэр саҥа кирбиилэри киллэрэр туһунан толкуйдаа. Игирэлэр, сэргэх билсиһии күүтэр. Бу күн дьон ортотугар сылдьа сатаа. Үгүс киһи эйиэхэ тардыһар, онон дьону кытта алтыһартан куотунума. Араак, чугас дьонуҥ эйигин үөрдэллэр, бары өттүнэн өйүүллэр. Күн икки саҥарын дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Оҕолору кытта алтыс, аҕам саастаахтарга өйөбүл буол. Хахай, үп-харчы өттүгэр болҕомтолоох буол. Бүгүн сыаналааҕы атыылаһарга табыгаһа суох күн. Тус олоххор үчүгэй кэм. Чугас дьоҥҥунуун алтыһыы күүскэр күүс эбиэҕэ. Кыыс, эйигин туһанар дьон баар. Онон дьону кытта алтыһаргар үчүгэйдик толкуйдан. Киэһээтин дьиэҕэр олорбокко, саҥа сонун сирдэргэ сырыттаххына санааҥ көтөҕүллүөҕэ. Ыйааһын, бары өттүнэн табыллыаҥ. Эн иннигэр турбут уустук соруктары чэпчэкитик толороҕун. Саҥа көрсүһүү үөрүүнү эрэ аҕалыаҕа. Үчүгэйдик билэр эрэ дьоҥҥор итэҕэй. Скорпион, бүгүн олус сэргэххин. Күҥҥүн күлэн-үөрэн саҕалаатаххына, барыта табыллыаҕа. Үчүгэй туруккун чугас дьоҥҥун кытта үллэһин. Тапталлааххын кытта бу күнү бииргэ атаар. Охчут, бүгүн эйиигин элбэх киһи аралдьытыан сөп. Бары өттүнэн хомулуулаах буоларын ордук. Доруобуйаҕын көрүн. Иллэҥ кэмҥэр салгыҥҥа сырыт, үгүстүк дьаарбай. Чубукум, бу күн аһардыбакка үлэҕэр тус олоххор үөскүүр уустук соруктары быһаар. Бүгүн ис таайыҥ сыалгын ситиһэргэ көмөлөһүөҕэ. Бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Күрүлгэн, харчыга сыһыаннаах боппуруоһу быһаарарга үчүгэй кэм. Саҥа үлэ эбэтэр эбии харчы кэлэр суолуҥ тобулуоҥ. Урбаанньыттар бу күнү мүччү тутумаҥ. Балыктар, бүгүн ыксыырыҥ наадата суох, хас биирдии оҥоруохтаах хардыыгын толкуйданан сөптөөх быһаарыылары ылын. Бу сүбэлэринэн сэрдэтэҥҥит биллэн турар күндү көрөөччүлэрбит эһиги олоххутугар, бүгүҥҥү олоххут хартыынатыгар сөп түбэһэр буоллаҕына, бу сүбэлэр эһигини сирдээннэр күҥҥүтүгэр ситиһиилээх буолуҥ. Ыксаабакка, ыгылыйбакка бу күнү бэрт диэн туһалаахтык, көдьүүстээхтик атаарыҥ. Билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Дьэрэ тэттик тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Саха сиригэр туох саҥа сонуннар бааллар эбитий? Ол онтон саҕалыыбыт. Ол курдук 2021 сыллаахтан бастыҥ Һааскылаах нэһилиэгин символа диэн конкурс биллэриллибитэ. Кыайыылаах АГИКИ устудьуона Күндүмэн Константинович Андросов буолла. Уһук хоту сытар Анаабыр киинин гербэтин сүрүн символа кыһыл көмүс таба ойууланна. Таба түҥ былыргыттан хоту хоһуун дьонун арыаллаан кэлбит олус тулуурдаах кыраһыабай кыыл буолар. Ону тэҥэ гербэҕэ Анаабыр кэрэ көстүүлээх айылҕата, уста сытар өрүһэ көстөр. Хаардаах хайа төбөтүгэр таба тириитин тигиллибит кумалаан эбэҥки национальнай көбүөрэ уруһуйданар, хара уонна маҕан өҥө уһун кыһынтан сааскы кэмҥэ үктэнии, уобарастанар үрүҥ чыычаахтар сааһы аҕалар чыычаахтар, онтон от күөх өҥ кылгас эрээри быйаҥнаах сайыны уонна кыайыыга дьулууру сирдиир. Онон дьэ бастыҥ хаскалаах нэһилиэгин символын биһиги көрдүбүт. Дьонон хаскылаахтарга эҕэрдэ буоллун анаабырдарга, отто билигин биһиги Анаабыртан Дьокуускайга кэлэбит. Маныаха сандал саас бэлиэтэ бу ыччат дьоҥҥо, сааһытын тутулук суох дьоҥҥо каток буолар буоллаҕа дии. Маныаха бу 203 түөлбэҕэ оҕолорго хаҥкылыыр сир арылынна диэн сонун бар. Үөрүүлээх арыллыы кэмигэр оҕолор үөрү-көтө табаларга хатааһылаан, тээдди эһим искэни кытта хаарыскаҕа түһэн, тото ходан хаҥкылаан, астынан үөрүүлэри үксээтэ. Оҕолорго бэлэҕи оҥорбут Мичан компания тэрилтэтин үлэһиттэригэр биллэн турар бу 203 түөлбэ олохтоохторо махталларын биллэрэллэр. Маныаха оттон оҕолор оскуолаҕа барыах иннинэ, оскуола кэнниттэн онтон өрөбүл күннэригэр бу курдук түөлбэлэриттэн араппакка инним эститигэр хаҥкылыыр ирдэммиттэринэн биһиги оттон эмиэ үөрүөх тустаахпыт. Ыччакка аналлаах билет дизайнын оҥорууга күрэх түмүктэннэ, кыайыылаахтар ааттара ааттанна. Ол курдук Саха АССР тэриллибитэ бу 100 сылыгар туһуламмыт дизайннаах билеттэри оҥорууга күрэх түмүктэннэ. Дьүүллүүр сүбэ сүүсчэкэ творческай үлэттэн бастыҥы талла. Кыайыылаах дизайны 2022 сыл үһүс, төрдүс кварталгар аэропорты Севера посадочнай толуоннарыгар, театрдарга, филармонияҕа киирии билиэттэргэ көрүөхпүтүн сөп. Саха сиринээҕи ыччат бырабыыталыстыбатын пресс-сулууспата бу курдук иһитиннэрэр. Кыайыылаах Дьокуускайтан Даяна Данилова буолла. Даяна Санкт-Петербург куоракка хаһан баҕарар айанныан сөп. Онтон иккис, үһүс миэстэлээх Үөһээ Бүлүүттэн Чэмэлиина Михайлова уонна Дьокуускайтан Василий Лукин култуурунай тэрээһиннэргэ сылдьар билиэти бэлэх туттулар. Дьонон наһаа үчүгэй. Бу оҕолору кыайыыларынан биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит. Бу курдук оттон мэлдьи ыытыллар тэрээһиннэргэ, конкурстарга сааһыттан тутулуга суох бары көхтөөхтүк кыттар буолуҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Биллэн турар, кыһалҕалаахтарга утары илиилэрин уунар үтүө мара ханаалаах дьон Донецкай уонна Луганскай республикаларыттан Россия иһигэр киирбит дьоҥҥо бэйэлэрин көмөлөрүн биллэрэр биһиги республика олохтоохторо үгүстэр. Олунньу 22 күнүттэн Дьокуускай куоракка гуманитарнай көмөнү оҥоруу киинэ күннэтэ үлэтин тохтолоһуох ыытар. Бу курдук үлэ пуун үлэтин туһунан тиийэн биһиги биир идэлээхпит Нургиана Егорова билистэ, ону билигин көрдөрөбүт. Орджоникидзе онус нүөмэрдээх дьиэтигэр баар бу гуманитарнай көмөнү оҥорор пууҥҥа кэллибит. Оннуттан бүгүн бу пуун үлэтин кытары билсиэхпит. Манаттан общественнай палата кыттыылаахтара уонна волонтердар бииргэ түмсэн күҥҥэ иккитэ дежурствоҕа арахсаннар бу пууҥҥа бэйэтэ кэлэннэр манна көмөлөһөллөр. Холобур, бүгүн бу Дьулусхан уонна Тимофей устудьуоннар, кинилэр волонтердаабыттара хас даҕаны сыллара, оннуттан бүгүн эмиэ буоларын курдук бу манна кэлбит көмөнү, таҥаһы, сабы, малы-салы барытын сымайды сылдьаллар. Куртка. Доставай. Жилет. Очень большой размер. Ага. Дьиэтэ уота суох хаалар эмиэ куһаҕан, онно көмөлөһөбүт. Оҕолорго, да оҕолор эмиэ кэнники инник ханаалаах ырыттыннар диэммит. Колл-центрга эмиэ хайыбыт. Олороммут туохтарга билир. Звонокка электронно кеттибит. Ону туохтары бары туох браворларда. Холобур, ханнык вопроска ыйыттахтарына хайдах эппиэттиэхтээхпитин таахпыт. Онон эппиэттиибит. Үөрэҕим кэнтэн босхо билэбилэннэхпинэ кэлэммин көмөлөһөбүн. Манаттан бу оҕо аһылыгыттан бытовой химия уонна атын да туттар тэриллэртэн ураты өссө таҥастар киирэллэр. Холобур, бу бүгүн сарсыарда биир маҕаһыыннаах урбаанньыт бу хамыс саҥа таҥастары аҕалла. Онон манна билигин бу коробкаларга сааһылаан баран наадыйар дьоҥҥоттон эбэтэр манна Россия иһигэр, эбэтэр манна биһиэхэ Саха сиригэр кэлиэхтэригэр диэри бу курдук коробкаҕа бартын хааллылар. Биһиэхэ олунньу хүрбэккис күнүттэн Республика общественная палата көҕүлээһининэн бу биһиги добровольскай хамсааһыммыт, Российскайдааҕы Красный Крест, ононтон аһынан Оноев буолан бу маннык гуманитарнай көмөнү хомуйар пуун арыйдыбыт. Оннуттан биһиэхэ бу бүгүҥҥү туругунан сүрдээх элбэх көмө киирэ турар. Гуманитарнай көмөнүн эрэ буолбакка хаччын эмиэ көмөлөһүөххэ сөп. Ол онон бу биһиэхэ бу Российскайдааҕы Красный Крест общественнай хамсааһын бэйэтин сайтыгар сбор арыйбыта. Луганскай уонна Донецкай республикалартан Россия территориятыгар киирбит дьоҥҥо көмөлөһөр эбэтэр бу туһааннаах боппуруостары ыйытыыга манна пууҥҥа гуманитарнай көмөнү оҥорор кииҥҥэ бэйэтигэр эриэн кэлиэххэ сөп. Субу күнтэн ылата манна 15 точка холбонно. Бу 122 номеринэн бу контактный центр арыллыахтаах. Звонок кинилэргэ бу маннык компьютерга программаҕа кэлэр, манна кинилэр ол очередынан маннык принимайдыллар звоноктара. Күүтээһинэ ол туохтан тутулуктаах, төһө элбэх киһи эриттэн, онно хас төһө оператор олороруттан. Ону оператор барыта занятай буоллаҕын, бары занятай буоллахтарына очередь хайыллар, очередка киирэллэр. Бу курдук гуманитарнай киин пууннара өссө Мирнэйгэ уонна Нерюнгрига арыллыахтара. Күн киһитэ көмүскэ, сайыы киһитэ аһыныгас дииллэринии, Саха сирэ биир бастакынан сатыылаабыт балаһыанньаҕа бары өттүнэн кыттыһар, өйөбүлүн, көмөтүн биллэрэр. Юрген Егоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ити курдук кыһалҕалаахтарга көмөлөһөр, көмө-тирэх буолар доброволецтарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги махтанабыт. Салгыы Амма нэһилиэгин олохтооҕо айар тутар дьоҕурдаах Татьяна Табунанова Эйиэхэ диэн мастерскай тэринэн үлэлээбитэ хаһыс даҕаны сылыгар барда. Уран тарбахтаах маастар араас сиэдэрэй оҥоһуктары, онтон бу кэнники сахалыы оһуору мандары ииһи үөрэтэн кини саҕалаата. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Аммаҕа Татьяна Табунанова оҥорон таһаарбыт истиҥ иһирэх бэлэхтэрин туппатах киһи суоҕа буолуо. Татьяна 2015 сыллаахтан айар үлэ былаҥар ылларан, күн бүгүн дьиэтигэр мастерскай тэринэн үлэлиир. Уран тарбахтаах маастар саҥа сүүрээннэри кыайа-хото киллэрэн, киһи эрэ сөҕүөх тупсаҕай оҥоһуктары илиитинэн оҥорон таһаарар. Олорго специальный гипоаллергенный материаллартан бу баайы таҥастаахтар уонна бу таҥастара барта э бу оонньуур барта лен уонна гипоаллергенный материалтан специально оҥоргон аан диэн оҥорбутум. Закастыыллар иһин булаадин. Закастыыллар. Билин блокноттартан саҕалаан 2015 сылтан билигин даҕаны блокноттарбын оҥоробун. Ол үрдүнэн билигин документницалары, паспорт хахтарын, коробочкалары, оннуттан бу үксүн атын сүүрээннэр, атын илии үлэлэрэ эбиллэн иһэллэр. Холобура бу клатчбук, вышивкалар, вышивка сахалыы традиционный вышивка, например, бу атын омук рококо вышивката игиннин эбиллэн иһэллэр. Маастар айар үлэтин мастерскойун эйиэхэ анаан диэн сүрэхтээн, хас биирдии оҥоһугар илиитин сылааһын иҥэрэн, бэлэх дьиҥ-чахчы анаммыт киһитигэр истиҥ буоларын ситиһэр. Байар муннугу осайынан бэлэх ханна оһоллон тахсыбыта аттаах булахтаах диэммин харазы өйбөр эйиэхэ анаан диэн ат киирбитэ. Тоҕо ол кэргэммэр истиҥ бэлэх бу эйиэхэ анаан оҥордум диэнтэн хаалаан бу хас биирдии бэлэх кими харананаар, кими хара туһайыллар ол иһин эйиэхэ анаан диэн хачы аат диэн Онтон ордук Инстаграмҥа творческий уголочек диэнинэн билэллэр. Татьяна билигин сахалыы ииһин тириһиргээн, биллэр-көстөр маастардар сүбэлэринэн сахалыы моһуоннаах таҥаһы-сабы, онно араас сиэдэрэй оһуору-мандары илиинэн быысапкалыырга үөрэммит. Гыйаҕай була бу илии үлэтин барытын боруолаан көрөбүн диэххэ сөп. Холобура билигин ордук сахалыы таҥаһын тириһиргиибин, иис үөрэҕим суох эрээри, эмиэ кэтэхтэн били үөрэнэммин, маастардар үөрэтэллэр онлайн үөрэххэ. Ол оннуктарга каралаан үөрэнэн, билиибин кэҥэтэн иһэбин, онно арый дириҥэтэн иһэбин. Бу онно кыратык иискэ эмиэ боруобаланан көрөбүн. Бастаан холобура иһин арый били машинная вышивка, например, да, киһиэхэ массыына көмөлөһөр Билигин ла больше уже холобура илиинэн оҥорон көрүөхпүн баҕарабын. Именно илии хаамытын, илии сылааһын диэбит курдук. Ото үлэм основном дигинэн барыта илиинэн оҥоһуллар дии. Онтон бу сахалыы таҥаска холобура уже илиигэ үлэҕэ боруобаланан көрөнөр эбин. Уран тарбахтаах Татьяна Табунанова айар-тутар иэйиитин олоххо киллэрэригэр кини кэргэнэ Петр Валерьевич уолаттара өрүү күүс-көмө, сүбэ-ама буолаллар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ити курдук айар-тутар дьоҕурдаах Татьяна Табунанова творческай мастерскайын көрдүбүт, билистибит. Биллэн турар күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ үгүс араас тиэмэҕэ сюжеттар бааллар. Дойдубар дьоммор ситиһии көтөллөнөн диэн бырайыак кэрэ эйгэлиин алтыһар айар талааннаах дьону чиэстиир бэлиэ түгэн буолар. Ааспыт сылга араас күрэхтэргэ бастыҥ ааты ылбыт култуура эйгэтин үлэһиттэрэ биир дойдулаахтарын кытта ситиһиилэрин үллэстэллэр. Билигин олортон биирдэстэрин көрдөрөбүт. Дойдубар дьоммор ситиһии көтөллөнөн диэн бырайыак кэрэ эйгэлиин алтыһар, айар талааннаах дьону чиэстиир бэлиэ түгэн. Ааспыт сылга араас күрэхтэргэ бастыҥ ааты ылбыт култуура эйгэтин үлэһиттэрэ биир дойдулаахтарын кытта ситиһиилэрин үллэстэллэр. Улахан ситиһиим диэти грант ыллым. Саха автономията төрүттэммитэ сүүс сылыгар анаан улуу дьоннорбутун ааттата турар курдук холобур Ойуунускайбытын, Бараахаппытын уонна Аммуоһаппытын бу Хунтаар оскуолаларыгар кэрийэн уруок курдук үөрэтэн кинилэр олохторун, кинилэр хайдах бу автономияны ылбыттарын билэ улаатыахтарын диэн санааттан. 2016 сылтан хаҕыллан дойдубар дьоммор хитиһи көтөллөнөн диэн аан дойду бүтүн норуоттар иккардыларына Арсыйатааҕы уонна республика таһымҥа кылаан кыайыылаахтары уонна бастыҥ үрдэллэри бэлиэтиир үтүө түһүлгэ буолар хэп. Онон Хунтаар олоҥхо дойдутун ааттата сылдьар күндү көмүс дьоннорбутун түмэ тардан холоро ыччаттарга ыччат баала, спордарга спорт баала баар эбит буоллаҕына, биһиги бу үтүө түмүктүүр тэрээһиммит бу буолар. Кириэстээх култууратын киинин методиһа кырачаан оҕолору айылҕаны харыстыырга, төрөөбүт дойдуларыгар бэриниилээх буолууну ситиһэр араас мультиктары оҥорон киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Бу мультик нөҥүө оҕолор сахалыы саҥарар дьоҕурдарын эмиэ сайыннарар суолталаах. Аныгы оҕолор үксүн наһаа нууччалыы кэпсэтэллэрэ киэҥник тарҕанан эрэ. Онон тохтото сатыыр курдук сахалыы тыллаах мультиктар оҥоро сатыыбыт. Уонна олоҥхону популяризируйга сатыыбыт. Ааспыт сылга Сунтаарга үтүө дьыаланы оҥорооччу сылыгар култуура үлэһиттэрэ араас хабааннаах үлэни ыыттылар. Куокунулар тоҕуһуон үтүө дьыаланы былааннаабыт буоллахтарына, ону ааһан 120 көмөнү анал бырайыак быһыытынан уонна араас акцияларынан оҥордулар. Хас биирдии киһи үтүө санаалаах, үтүө дьыаланы оҥорор киһи, ото ыраас дууһалаах киһи буолар бу. Онон хас биирдии киһи үтүө дьыаланы оҥордун, элбии турдун оҥорот үтүө санаалаах дьоннор элбии турдуннар диэн баҕарабын. Ааспыт сылга ситиһиилэммит дьоннор бу маннык аар баҕах бэлиэтин туттардылар уонна ону тэҥэ кинилэр хаартыскаларынан постеры оҥорбуттар. Бу манна сүрүнэ диэн бу QR кодунан кинилэр туохха ситиһиилэммиттэрин көрүөххүтүн сөп. Бу курдук ситиһии көтөллөөх биир дойдулаахтарбыт чиэстэнэн үөрүүлэрэ үрдүк. Саҥа күн биэриигэ анаан Сунтаартан Ньургуяна Харчасова, Радомир Сергеев. Олоҥхо дойдута Сунтаартан кэлбит сюжеты күндү көрөөччүлэр ити курдук көрөн истэн аастыбыт. Оннотон биллэн турар, билигин биһиги биэриибит бастакы тохтобулугар барыахпыт күндү көрөөччүлэр, ол кэнниттэн эргиллиэхпит, үгүс элбэх өссө иннибитигэр бар. Өссө төгүл сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, чэбдик уонна бөҕө туруктаах сылдьыҥ, этэҥҥэ чугас аймах билэ дьоҥҥут, күлэ үөрэ сырыттыннар, оннуттан бэйэ-бэйэ хайдары манна харыстабыллаах сыһыан билигин хаамай тоҕоостоох кэмэ. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар эһиги сарсыардааҥҥы суруктаргытын суруйан ыытаҕыт, син сонуннар кэлбиттэр. Олоргуттан билигин биһиги тохтоон ылыаххайыҥ. Ол курдук, Дьокуускай куоракка бэҕэһээ Иэйии түмсүү Аврораҕа оздоровительнай күнүскү профилакторияҕа кэнсиэртээтибит. Араас улуустартан түпсэн улууспут дьонун ырыаларын, үҥкүүлэрин бэлэхтээн профилакторийга кэлэннэр бу курдук кэнсиэртээн аастылар. Үтүөкэн дьону көрсөн сааһырдыбыт да, сааһырдарбыт да иһин умнан, астынан дьоҥҥо элбэх үтүө түгэни бэлэхтээтибит. Доруобай буолуҥ, санааҕытын олох түһэримэҥ, барыта этэҥҥэ буолуо диэн көрөөччүбүт. Бу курдук бэртээхэй тэрээһин буолан ааспытын туһунан үллэһиннэ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Саха телевидениетигэр эйгэ биэриини эмиэ сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук 12 час 15 мүнүүтэҕэ хас бүгүҥҥү эйгэ биэриигэ. Сарсыардаҥҥы хэрээккэ чөл олоҕу тутуһуу, спордунан дьарыктаныы, сүүрүү, хаамыы, киһи доруобуйатын бөҕөргөтөрүн, олоҕу уһатарын бары билэбит. Эйгэ биэри бүгүҥҥү биэриитигэр чөл олох холобурдара буолар үтүө дьон тыыныыга, нейроубикаҕа сааскы кэмҥэ битэмииннээх ырысыап көрдөрүөхтэрэ, аҕам саастаахтарга гериатр быраас сүбэ-ама биэриэҕэ. Онон дьэ бу доруобуйаҕа туһуламмыт эйгэ биэриини бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр сэргээн көрүҥ. Үгүс көрөөччү биһирэбилин ылбыт саха Саха сатаабата суох биэриини үгүс кэрэ аҥаардар да буоллун, ким баҕар далбар хотуттар кэтэһэллэр, маныыллар, онуоха кэрэ аҥаардар күннэрин көрсө саха сатаабата суох биэриилэринэн маастар-кылаастардаах бу биллэр дьоруойдардаах бэртээхэй кинигэ сүрэхтэнээри турарынан бу кинигэ тахсарын кэтэһэ, маныы сылдьыҥ, кэрэ аҥаардар күннэригэр далбар хотуттарга, хаһаайкаларга бэртээхэй бэлэх буолуоҕун. Оттон биһиги эмиэ таҕыста даҕаны көрдөрүөхпүт бүгүҥҥү саха сатаабата суох биэриини Софья Наумова ыытыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, бет соторунан биһиги студияларбытыгар хассыр ыалдьыттарбыт утуу-хубу кэлэн киириэхтэрэ, хононнорун кэпсиэхтэрэ. Ол курдук биир бастакынан биһиэхэ бу ааспыт нэдиэлэ өрөбүлүгэр Хаҥалас улууһугар Өктөм паркатыгар ыытыллыбыт Һөҕүҥ саха дорҕооно муус хаар оҥоһук бэстибээлин туһунан кэпсии ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ, олору кытта соторунан кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги Дорооболоруҥ сарсыардааҥҥы сонуннары көрөҕүт. Аһылык хаачыстыбатын уонна киһи олоҕор мөкү дьайыыта суол булутун Дьокуускайга ас-үөл технологиятын киинигэр чинчийэллэр. Тэрилтэ ааспыт сылга арыллан сыл устата 12 тыһыынчаттан элбэх аналиһы оҥоруон сөп. Лабораторияҕа үүт-эт астан саҕалаан оҕуруот, сир аһын, бэл диэтэр аһыы утах хаачыстыбатын кытта бэрэбиэркэлииллэр. Бородууксуйаны түөрт араас хайысханан чинчийэллэр, тас көрүҥүттэн сиэттэрэн, сытын өҥүн, химическэй састаабын, микробиологиятын, киһи олоҕор буортулаах эттик баарын-суоҕун быһаараллар. Бары анализ нэһилиэнньэҕэ буор босхо оҥоһуллар. Маны тэҥэ бу сылтан кииҥҥэ оҕо аһылыгын, чуолаан оскуолаҕа, уһуйааннарга астанар бүлүүдэлэри кэтээн, бэрэбиэркэлээн көрүөхтэрэ. Мин образованиены кытта договордаһан уонна дорожная карта оҥорон уже 30 оскуоланы бэрэбиэркэлээтибит. Дьиҥинэн биһиэхэ улахан задача турар ити тыһыынчаттан таха 1300 курдук биһи тэрилтэни бэрэбиэркэлээхпит. Биһи оскуолаҕа били стандарттары тэрийбиппит. Оҥорбуппут ол стандарттарынан биһи рейтиннэри таһаарабыт. Оскуола бу оскуола хаһа сир оскуола хайдах рейтиннаай диэн, качество өттүгэр хайдах үлэлиирий диэн, уонна оҕолору хайдах аһатарый диэн. Быһаарыы правительство биһиги бэйэбит туохпутун заключениебыт биэрэн, кэлин бу оҕону хайдах өссө үчүгэйдик аһатар туһунан улахан программалылын хөптен биһи былаанныыбыт. Быйылгы сыл Амма улууһугар аҕа сылынан биллэрилиннэ. Онон үгүс тэрээһин эр дьоҥҥо Аҕалар сэбиэтин быыбардыыр конференциятыгар үгүс боппуруоһу көрдүлэр. Манна нэһилиэк баһылыктара, аҕа сэбиэтин чилиэттэрэ туох үлэни-хамнаһы ыыталларын туһунан иитиллэрдилэр. Оҕо иитиититтэн саҕалаан булт-алт боппуруоһугар тиийэ санааларын үллэһиннилэр. Итини тэҥэ конференцияҕа улуустааҕы аҕалар сэбиэттэрин председателин чилиэттэрин таллылар. Уонна быйыл улуус баһылыга Николай Архипов бастыҥ үлэлээх аҕа түмсүүтүгэр биллэрбит күрэҕин балаһыанньатын дьүүллэстилэр. Бу сыл устата тэрээһиннэри ыытаммыт, ол түмүгүнэн 92 бу именно аҕа түмсүүтүн нэһилиэккэ бэриллиэхтээх диэн. Сылла хоруктаах, оттон сылла хоруга биллэр, аҕа оруолун көтөҕүүтэ уонна оҕолорбутун иитиитэ диэн буолар буоллаачы. Үһэ Бүлүү улууһугар үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа буолуо түөрт эрэ ый хаалла. Онон нэһилиэктэр бары бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Үөдүгэн нэһилиэгин культуратын киинигэр үлэ күүскэ барар, ат симэҕин, аас тэллэхтэри, туостары, ситиилэри, чорооннору күннэтэ тиһигин быспакка оҥороллор. Сахалыы мас иһиттэри харайарга халлаан туруга уларыйар кэмигэр саас уонна күһүн ынах арыытын уулларан, иһин-таһын барытын сотоллор. Оччотугар арыыны бэйэтигэр иҥэринэн иһит бөҕөргүүр уонна аска туттарга сөптөөх буолар. Даҕатан эттэххэ, быйылгы ыһыах ураты суолталаах буоларын быһыытынан, ыһыахтыыр түһүлгэлэрэ буолбакка, нэһилиэк уулуссаларын эмиэ симээн киэргэтэн көрсүөхтээхтэр. Туруктары уонна маннык ыарайкалары оҥоробут. Онно маннык баар оҥоробут сиэл. Манна тутуоһунан оҥоһуктары томторук, ылгы уонна ыаҕайа эҥин оҥоһуллан ыйаныахтаах. Суолун ыраастыыр диэн ханнык баҕарар акка моонньуур иилиэххэ сөп эбит. Бу буоллаҕына кырдьаҕас тыатааҕы тириититтэн оҥоһуллубут. Түмүккэ бу ыйга халлаан туруга. Россиятааҕы күнү-дьылы кэтээн көрөр киин салайааччыта Роман Вильфанд эппитинэн, дойду Европа Азия өттүгэр нуорманы куоһарар температура туруоҕа. Соҕуруу Уралга, Омскайга, Томскайга, Новосибирскайга, Алтайга уонна биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр уонна да атын сирдэргэ үксүн сылаас күн-дьыл буолуоҕа. Итини сэргэ метеоролог салгын температурата кулун тутар ыйга биир тэҥэ суох буолуо диэн бэлиэтиир. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун. Сырдык санаанан салайтара сылдьыҥ, этэҥҥэ чэбдик туруктаах сылдьыҥ уонна билиҥҥи оттон сааскы ылааҥы күннэргэ элбэхтэ сибиэһэй салгыҥҥа сылдьаҥҥыт чэбдигириҥ, хаамыҥ-сиимиҥ. Өрөспүүбүлүкэбит сүүс сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах Алмаас ааттар бырайыак чэрчитинэн Саха Республикатын салалтата уонна АЛРОСА хампаанньа Саха сиригэр көстөр 100 бөдөҥ уонна ювелирнай хаачыстыбалаах алмааска өрөспүүбүлүкэ 100 бастыҥ дьонун ааттарын иҥэрэр үлэлэрэ салҕанар. Ол курдук социалистическай үлэ дьоруойдарын ааттарын үйэтитиигэ Заполярнайтан хостоммут 54 сылы 19 карааттаах ювелирнай хаачыстыбалаах алмааска Павел Никандрович Иванов аатын иҥэрдилэр. Кини САССР транспорт үтүөлээх үлэһитэ 1906 2002 сылларга диэри Ленскэй өрүс пароходствотын начальнига, социалистическай үлэ дьоруойун аата 1966 сыллаахха иҥэриллибитэ. Өссө биир юбилейный трубкаттан хостоммут биэһин икки сыалай 84 карааттаах алмаас Михаил Романович Дьячек аатын үйэтитэр. Кини Саха АССР үтүөлээх тутуу үлэһитэ Бүлүү ГЭСстрой салалтатын тутуу, монтаж техниканы хомуйан таҥар исписэлиистэр биригэдьиирдэрэ буолар. Социалистическай үлэ дьоруойун аата 1971 сыллаахха иҥэриллибитэ. Дьонон бу бырайыак инникитин эмиэ тон үлэтин ыытар, салҕанар. Бу сыл устата эһиэхэ оттон эмиэ үгүс бу эйгэттэн сонуннары кэпсиэхпит. Сандал сааспыт оттон биллэн турар тыына киһи халлаан халыйда даҕаны таһырдьа ойор, оҕотунан, сиэнинэн. Билигин үгүс киһи оттон бу сырылыы даҕаны барар, сибиэһи салгыҥ билигин саамай сылдьарга кэмэ кэллэҕэ дии. Оттон бу сырылыырга сөптөөх салааска били сырылыырга анал тэрил уопсайынан эчэйиини ылбат туһугар хайдах сөпкө биһиги сынньаныахтаахпытый диэн дии. Бу туһунан Дьулус Иванов. Биһиги оттон били оҕо сылдьаммыт хортуоҥканнан халаппаанар иин сыыллыр буоллахпытынан билигин үйэбит сайдан ол бу араас сыыллырга наммыт тэрил элбэх. Ол туһунан билигин эһиэхэ Дьулус Иванов кэпсиир көрүөххэ. Үрдэриллибит сырылыыр тэрил тюбинг үгүс дьон ватрушка диэн билэр. Биир саамай кутталлаах көрүҥ буолар. Холобур, кыра пластмасс ледянка түргэнник бытааннык айанныыр диэн арахсар эбит буоллаҕына, ватрушкаҕа оннук суох. Муус кэриэтэ кытаанах хаарынан халтарыйар кытаанах эрэһиинэ матырыйаалынан оҥоһуллубут ватрушкабыт чааска 60 километрга диэри түргэнник айанныыр. Быраастар этэллэринэн бу саамай кутталлаах киһини холлуур ватрушка буолар. Үгүстүк түргэнин иһин уонна кыайан тохтотор кыах суох буолан, күрүөҕэ үүнэн турар маска дьоҥҥо кэтиллэр түгэн элбэх буолар. Өссө биирдэ. Түһэргэ бэрэммит. Онно түһүөхпүт өссө. Бүгүн элбэхтэ түһэн Барда! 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 Онтон Саха Республикатын култууратын туйгуна Александр Максимов биир бастакынан муус куоракка тымныыны аахсыбакка олунньу ый саҕатыгар хайыы-үйэ доҕотторун кытта сырылаан иллэҥ бириэмэтин бэккэ таарар. Александр куттала суох анаммыт эрэ сирдэргэ сырылыыр. Истиэн баҕарар ватрушканан ырылыырбын бэйэм сөбүлүүн бу диэн эчэй ылбыппын өйдөөбөппүн. Эчэйи туһунан толкуйдаатахха киһи хааман да иһин эчэйи ылыан сөп. Ол иһин киһи сэрэхтээх буолуон наада. Анал сырылыыр сирдэргэ сырылаатахха туох куһаҕана кэлиэй. Оҕо дьонунна оҕороттон тимир алааскаларынан сырылаан-сырылаан кэлбиппин. Ол тэрдэххэ бу дэйдэххэ бу диэн өйдөөбөппүн. Сэрэхтээх буолуохха наада. Күн ото Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыгар олус диэн элбэх киһи хараҕа халтарыйар дии санаабыппыт эрээрин улахан дьоҥҥо бу маннык 2 тыһыынчаҕа киһи булуон сөп. Бу улахан кээмэйдээх, онтон оҕолорго буллаҕына 1006 мөһөккө киһи эмиэ атылаһыан сөп. Бу бэлэм үрдэриллибит тураллар, биитэр бу манныктар эмиэ бааллар. Бу маннык ылаҥҥыт эһиги бэйэҕит үрдэрэҕит. Онтон тюбинг эбэтэр били пластмассовай кыракый кыракыйы ылабыт диэн ыйытыкка Хомойуох иһин бу көрөрбүт курдук бу маҕаһыыҥҥа бүппүт. Онтон бу тюбинг эмиэ олох аҕыйах хаалбыт. Онтон маны ыллаххытына эһиги биллэн турар анал сирдэргэ сырылыаххытын сөп. Онтон атын сирдэргэ сырылыыр буллаххытына бу түргэн, онон киһи тохтоторугар эмиэ хайдах уустуктардаах буолуон сөп. Өскөтүн түргэнник түстэххитинэ оттон ити видеоларга көрбүкү курдук киһи оһол ылыан эмиэ сөп. Онон сөптөөхтүк талын, манныгы ыллаххытына анал сирдэргэ сырылаан диэн биһигин сүбэлиибит. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит эчэйбэт туһуттан ити курдук аналмыт туһалаах киһи эчэйбэт гына тэриллэрин лаҥҥыт сыырылаҥ биһи аҕана мин оҕо сааспар инник диэн суох этэ дьэ халаппан хортуонка бар буолла дааны бара тураан Тэбэнэн баран бара тураан салгы дьэ. Отон сааскы маҥнайгы күммүт үүннэ, ону тэҥэ кэрэ аҥаардар, далбар хотуттар, кыргыттар, ийэлэр, эбээлэр күннэрэ буолара чугаһаата. Онтон кыыс киһиэхэ биллэн турар саамай кини сүргэтин көтөҕөр бу эрэ бырааһынньык буолбакка сибэкки дьөрбөтө буолар буоллаа дии. Онон сибэкки дьөрбөтүн билигин араастаан оҥороллор, муһаллар, киэргэтэллэр. Минньигэстэн кытта минньигэстэн кытта бу сибэкки дьөрбөтүн оҥороллор дии. Билигин биһиги бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Араас өҥнөөх, быһыылаах, кэрэ көстүүлээх дьөрбө хайа баҕарар кэрэ аҥар хараҕын, дууһатын үөрдэр. Сибэкки дьөрбөтө суох хайа да тэрээһин, бырааһынньык ааспат. Үөрүүнү бэлэхтиир дьэрэкээн дьөрбө чугас киһигэр истиҥ сыһыаҥҥын биллэрэр биир сүрүн ньыма буолар. Билиҥҥи кэмҥэ араас элбэх сибэккилэр бааллар. Киһи флорист бэйэтин фантазиятыттан тутулуктаах, хайдах букет буолан тахсара. Уонна дьон клиент ирдэбилинэн. Дьон сааһыттан көрөххө сөп, кимиэхэ бэлэхтииргиттэн тутулуктаах онно. Киһи хайдах сибэккини сөбүлүүрүттэн. Сорох дьон розаны сөбүлээбэт, быдан атын сибэккилэр ордорор. Букетка маннык декоративнай үүнээйини эттэххинэ, быдан ордук көстүүлээх буолар. Билиҥҥи кэмҥэ дьөрбөнү сибэккиттэн эрэ буолбакка, араас отонтон, кэмпиэттэн оҥороллор. Санаабыккын этиэҥ эрэ кэрэх, ураты дьикти тупсаҕай быһыылаах дьөрбөнү ханнык баҕар салоҥҥа оҥорон биэрэллэр. Маннык дьөрбөлөр олус сонун, интэриэһинэй көстүүлээх буолаллар. Биһиги саломмутугар араас сибэккиттэн эрэ буолбакка, отуннан букеттары оҥоробут. Отун араастык, хакалаатынан киэргэтэн оҥоробут. Биһи саломмутугар араас дьоннор сылдьаллар. Саастарыттан көрбөккө, кыраттан да улахаҥҥа дылы. Холобур, кинилэр ханнык эбит баҕа санааларын этэн, флорист итини көрөр уонна баҕарбытынан оҥорор. Дьөрбө бэлэхтэнээри дьөрбө буолан хомуллар. Онон дьөрбө бэлэхтииргэ, ону тэҥэ ыларга сүрүн быраабылалар бааллар. Дьөрбөҕүн хаҥас илиигэр тутуохтааххын. Эҕэрдэ тыл этэн баран бэлэхтиир тоҕоостоох. Улахан дьөрбөнү икки илиигинэн тутарыҥ ордук. Кэргэнниилэр ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн эр киһи туттарара ирдэнэр. Дьөрбөнү ыларгар аҕыйах тылынан махтанарыҥ ордук. Ылаат тута ууга уган көстөр сиргэ уур. Ис сүрэхтэн бэлэхтэниллибит дьөрбө хаһан баҕарар олус күндү буолар. Чугас дьоҥҥутугар бэлиэ түгэни күүппэккэ, күннэтэ араас дьөрбөнү бэлэхтээн, дьоллуу, үөрдэ-көтүтэ туруҥ. Сардаана Худогизова, Александр Слепцов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук кырыһыабай, дьэрэкээн араас сибэккиилэр эһиги чугас киһигитигэр бэлэхтээҥҥит, киниэхэ үөрүүнү бэлэхтээҥ. Онон бу сандал саас бастыы бырааһынньыгын көрсө биллэн турар уулуссаларга сибэкки диэн ааттаммыт оптубустар эмиэ кэчигирэһэн туруохтара. Онон дьэ кэргэттэргитигэр, кэрэҥардаргытыгар бу курдук сибэккилэри бэлэхтээриҥ. Хонун кэлэхэтэр биһиэхэ WhatsApp-пытыгар истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит маладьыастар, эҕэрдэнэн муурдамакка улуустарын, нэһилиэктэрин хонуннарын үллэстэллэр. Ол иһигэр Эбээн Бытантай улууһун култууратын үлэһиттэрэ Питергэ баран үлэлээн, хамсаан, быыстапканы көрдөрөн кэллилэр диэн хонуннар үллэстибиттэрин бу хаарысканы биэрэн туран эһиэхэ көрдөрөбүт уонна үллэстэбит. Эбээн Бытантайдарга бу ситиһиилээх сырыыгыт иһин эһиэхэ биллэн турар махтал, онон үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэбит. Салгыы Хатас сэлиэнньэтигэр үтүө хамсааһыннар ыытылла тураллар. Тиһигин быспакка ол курдук Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Ивановна Руфова Хатастардыын алтыһыахха диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бу туһунан уонна Хатаска ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан Дая Барашкова тиийэн билистэ. Көрөбүт. Культураҕа сыстыы бу ырыа тойук үҥкүү битиэрэ буолбакка, бу нэһилиэнньэни көхтөөх олоххо тардыы буолар. Олохтоох дьон үтүө дьыалатын сурукка тиһэн, нэһилиэнньэ үтүө хамсааһынын үйэтитэр сыаллаах Хатастардыын алтыһыах диэн Наталья Руфова таҥмыт кинигэтэ маҥнайгытын 20 сыллаахха хамсык кэмигэр тахсыбыта. Кинигэ дьон-сэргэ сүрэҕэр сылаастык киирэн, иккис, үһүс сериялара күн сирин көрдө. Бу кэнники үс сылга Хатаска туох буолбута барыта киирдэ манна. Библиотека тугу гыммыта, музыкальнай оскуолаҕа туох буолбута, оскуолабытыгар туох буолбута, нэһилиэккэ ким эрэ бэйэтин баҕатынан тугу гыммыта, бөх хомуйааччы, куһун кырдьаҕастарга бэссээччи, да, ханна эрэ алааска киирэн баҕа өттүнэн эмиэ сыыһы бөҕү ыраастааччылар, оҕолор тыаҕа тахсаннар тугу оҕолорго тугу үөрэппиттэрэ, муҥхалаппыттара, туохтаабыттара. Итинник олох араас эйгэтигэр дьоммут туох киһи сэргиирин, кэрэхсиирин оҥорбуттара. Дьоҥҥо эргэҕэ үтүөнү сырдыгы билигин оттон күнүн ахсын киһи дьиксинэр оннук маны чэхэдэрэ туох баҕайы кэмҥэ олоробут чи маны халбаҥ баҕайы кэмҥэ олоробут инньэ гынан бу маны көрдөхтөрүнэ кырдьыга даҕаны киһи хаһан баҕарар олоруон сөп эбит киһи баҕарар ханнык баҕарар кэмҥэ дьулуур тулуур олоххо интэриэс баар эбит диэн өйдөтөр. Кинигэ 12 араас түһүмэхтэн турар. Чөл олох, дьиэ кэргэн, түөлбэ, төрүт үгэс, талаан, эрэлбит эдэрдэрбитигэр ытык дьоммут уонна да атын. Кинигэ эдэр көлүөнэ ыччат дьон үтүө үлэтин хамнаһын билэ улааталларыгар, ону тэҥэ тылга сыһыаҥҥа, сахалыы өйгө-санааҕа иитиигэ төһүү буолар диэн Наталья билиһиннэрдэ. Кинигэлэр була манна биһиэхэ бэчээттэнэллэр. Хатас иһигэр ханна да тахсыбакка туох баар бу кинигэ тахсыытын үлэтинтэн бэйэҕ билэҕити бу редактор диэн, корректор диэн, хаартысканы угааччы диэн, маны кинигэ курдук оҥорооччу диэн ону манна бэйэбит издатель бу Тускул культура киинин иһигэр Валентина Зотович Чепалов бэйэтин чааһынай тугар бэчээттиир издательство сеп. Иннигинэн бу барыта Хатас дьонун бу илиитин сылааһа, өйүн-санаатын сааһыламмыта, дьаарыстаммыта барыта манна киирэр. Маны тэҥэ Хатас олохтоохтору түмсэн, нэһилиэнньэни тупсарыыга анаан араас хабааннаах үлэ ыыталлар. 2021 сыллаахха Хатас хамсааһын түмсүү Хатас стеллатын саҥардыыга үлэлэспитэ. Бу кэмтэн ылата күн бүгүнүгэр диэри нэһилиэнньэ олохтоохторо үлэҕэ-хамнаска көхтөөх кыттыыны ылаллар. Бу манна араас көлүөнэ бар, эдэр да ыччаттар бааллар, хаастаах да дьоннор бааллар, этэн аһарбытым курдук дьахталлар да бааллар, эдэр дьоннор бааллар. Сүрүн сыалбыт-сорукпут кырдьык бу хатаспыт иһигэр саҥаны туора саҥа сүүрээни киллэрэн, хаҥа бу саҥар урукку объектарбытын саҥардан биэрэн, хаҥа объектка үлэлэһэн диэн тэрийсибит. Ыччаттар бары бииргэ биир түмсүү хатаспыт дэммит дьоннор оннук үлэлиирэ дьон көрөрүттэн культураттан көрөргө наһаа үчүгэй. Сэргэх олохтоох, түмсүүлээх буоларбыт бэйэбит илиибитигэр. Хас биирдии нэһилиэккэ үтүө хамсааһыннар элбии турдуннар. Саҥа күҥҥэ анаан Дая Барашкова, Александр Жуков, Катерина Азарова. Хатас Хеленятин култууратын олоҕо ити курдук оргуйан олорор. Дая Барашкова тиийэн биристэ. Онуттан мэлдьи Хатастан үтүө хонуннар биһиги күннэтэ тутабыт. Хатастарга үтүө астырданы эҕэрдэ. Билигин биһиги остуолбутугар кэллибит, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Һөҕүҥ саха дорҕооно муус хаар оҥоһук бэстибээлэ ыытылынна. Ааспыт нэдиэлэ өрөбүлүгэр Хаҥалас улууһун Өктөмнөөҕү пааркатыгар олунньу ыйы түмүктүү 11-ис республикатааҕы муус уонна хаар оҥоһуктара Һөҕүҥ саха дорҕооно диэн ыччат бэстибээлэ үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Бу туһунан бүгүн астырды биһи кэпсэтиэхпит. Бэстибэл хайдах аастаный, хас киһи кыайда хотто, тэрээһин, таһыма, онтон да атын. Саха театрын худуоһунньуга ювелир Валерий Стручков бүгүн астырды ылдьыттыыр, үтүө астырда. Петр Романов аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүнүү училище уһуйааччыта, ювелир-технолог Людмила Федорова. Дорообо. Үтүө сырданнан дьэ тэрээһиҥҥит үрдүк таһымнаахтык ааспыттан эҕэрдэлиибит. Онуттан бу һөҕүҥ диэн саха дорҕоонугар быйыл ордук чуолаан темаҕытын урдугут. Махтал. Бу һөҕүн хаҕа дорҕооно диэн Культура Якутия группаны кытта быйыл быйыл хаҥа хаҕаламмыт бу маннык тэрээһин ыытылынна. Уопсайынан бу тэрээһин 11 сылын ыытыллар Өктөм паркаҕа. Онтон бу художественное училище Өктөм парканы кытта үлэлэспитэ бэһис сыла буолла. Бэһис сылбытын бу анаан-минээн эдэр маастардарга диэн эдэр маастардары өйөөн маннык ыытыллар тэрээһин буолар. Оны хөгүн диэн теманы хөгүн хөгүн хаҕа диэн теманы бу бастыгыбытын хагалаан барым хайда хөбүлээтибит аҕай. Үчүгэй баҕайы эбит, онна маннык атын улуустарга эмиэ барыан хөп эбит диэн холбура үрдүк таһымнаах бу жюриларбыт Федор Марков иин кэлэ сылдьаннар олох идеяны хөбүлээтилэр, онна хайҕаатылар аҕай. Онна үлэлэр табыллан аҕай таҕыстылар диэххэ хөп. Ону бу холобура хаарынан оҥоһуллубут букваларбыт, мууһунан оҥоһуллубут букваларбыт, бу ууллан бараннар бу үрэх үрдүөр буолар дьи хүрдээх Өктөм парка хүрдээх энергиялаах хирхэп былыр былыргаттан инне уустар иген олор хаджыбыт сирдэрэ ол иһин боллаҕына мантыкайбыт бу үрэхи ууллан баран менээх халан хаалыах буоҕа диэханыыбыт аха устан хирге тарҕанан атын туохтарга улуустарга тиийэ диэханыыбыт. Хадара ордук суолталаах. Ордук суолталаах. Бу көрөлөрөбүт оҥоһуктары ди. Отон бу эһиги Хөгүн саха дорҕооно диэн арт-бырайыак дьиҥинэ били туох диэн буллаҕа дии. Маннык арт-объекттары баар гыныы дии. Хака бу дорҕооннорунан дии. Маныаха бу олонтукутун хаарга оҥорон көрдөххүт дии улаата. Хаарга мууска. Ити Хөгүн диэн бырайыагы толкуйдурбутугар биһи хаарга үлэлиир, оны мууска үлэлиир буоламмыт урукаттан дии холобура бэһис сылбыт. Ол иһин хайдара бастаан боруобаҕа диэбит курдук мууска оҥоруохпутун баҕарбыппыт. Оны прям олох библиотека иннигэр мууска оҥоруохпут диэн буолбута. Онтон бу мандыкайбыт ол ондукайбыт уларыйан-уларыйан фестиваль буолан хаалла. Улааттан. Буотун хүббэ түөт киһи кыттан бу 14 хамаанда барыта. Холобура эдэр оҕолор эмиэ бэйэлэрин толкуйдарын хайдах кинилэр көрөллөрүн эмиэ киллэрдилэр. Онно боллаҕына араастан ити холобура ҥы букваны оҥордулар дьахаартан инне көстөр хэп интириэһинэй баайтык. Ити бастакы курс студеннарын үлэтэ. Холобура оонньуур ынахтары туруорбуттар, онтукадара ҥы буква болбут. Интириэһинэй баайтык көстөр. Валерий, эн бэйэҥ бу кыттаҕын сылын ахсын дии, уонна быйылгы дьылга эн кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн олороҕун. Хайдах кытынныгыный, уонна быйылгы бу фестиваль сахалыы тыыннанан, арый да уратыланан ыытылыннаҕа дии. Эн бэйэҥ хайдах ыналаатыгыный? Онтон мин ханабар фестиваль оһуобадык аасты. Тебе хас сылын аайы ник кыттабыт, уже бэһис сыл буолла. Оннук оттон быйылгы сылга ати хаҕын туһугар тематыгар булана бэйэбит толкуйдааммыт, бэйэбит били кинигэттэн ааҕаммыт, элбэх туохтары ааҕаммыт, бэйэбит эскиз толкуйдааммыт оҥорбуппут. Быһылга кэгэмин кытта кытынным. Оннук хата бэт еще барык аасты. Ыллата кыттааччы элбээн иһэрди. Оттон бу бастаабыт кыттыбыт үлэҥ туһунан кэпсээтэххинэ. Онтон бастаабыт үлэм булана туох бэйэбит толкуйдааммыт үлэ ааҕаммыт, онно тугу оҥоробут диэн толкуйдаабыппыт. Идеятыгар бастаан дьэ. Нота ааҕаммыт, ааҕаммыт элбэх эскиз варианнар бааларыта. Та бу мана мана оҥоруохха диэммит кыратык уларытан хайа еще бары табыллыбыта хата. Кыттааччылар хайдах ыналаатын? Кыттааччылар эдэр устудьуоннар хата еще баатык хайыылар эбит. Маастардыы уларытан хайыыл оҥорон таһаараллар эбит. Хас күн устата ыытыллар иди, уонна бу үлэни оҥорорго бириэмэнэн хааччахтаахты бэтэр олох хаачыстыбаҕа диэн. Иккире күн иһигэр оҥоһуллар. Ол отой кыра буолар, тоҕо диэтэрбин бу муус үлэҕэ күүс эбии наада, онно бириэмэ бириэмэ наада бөҕө буоллаҕа дьэ хаачыстыбаҕа барарга. Ол гынан баран бу мууска биэс хамаанда кытынна, ону олох уһулуччу үчүгэй үлэлэр таҕыстылар. Ону кэлэҥҥи төктүн баркаҕа көрүөхпүтүн сөп, бэйэҕэ тиилэ хараххытына. Э, оннук буолла, тураллар буоллаҕына. Фестиваль бүттэ диэн. Фестиваль бүттэ диэн ону халан халбаттар. Онон буоллаҕына бу сааһы быһа, онон кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Интэриэһинэй бай үлэлэр таҕыстылар. Күүстээх бай хамаандалар эбиттэр, уже эдэр туохтарбыт, маастардарбыт. Холобура, мууска буоллаҕына биир эрэ студент кыттыбыта. Кини буоллаҕына бастакы курс студена бу холобура Валера Василын напарниктар буоллаҕа диэһэп. Ону билигин Якутия мастеровая буолаары турар. Онон күүстээх үлэ эмиэ онно бара турар. Онон хорох напарниктар барбатахтара. Онон буоллаҕына хамаандалар маннык полный состав буолбакка холобур кини кэргэнин кытта кытыннаҕа дьэ. А кэргэнэ буоллаҕына кини артыыска кыыс. Холобур худуоһунньук иин буолбатах. Бастакы холонуута диэ. Бастакы холонуута диэххэ сөп. Эп мускону хасса хуох буолан хата кини чебааты кытыннылар, онно бастаан хааллылар. Онтон ол студент киирбит уола эмиэ напарнига эмиэ ювелир. Холобура киэргэҕэ ювелир, ону кини киэргэлэр эмиэ улахан выставкаҕа бэлэмнэһэ дьаллар, ол иһин кыайан барбатаҕа, ол иһин онно командаҕа киһи көмө диэн киирдэҕэ дьэһэ, бастакы курс уола, уонна үһүс миэстэ буолбуттар олор. Ото бу үлэ оҥорор кэмҥитигэр дии тэриллэргитигэр иин төһөмүт харгыстары көрүстүгүт туу, буһахха буоллун, бензопилаҕатыгар буоллун. Устудьуон игин диэбит. Устудьуоммут инник барыта бэйэтэ туохтаах эбитер Тэрилэ. Хаачыйаҕат. Холобура, итиннэ муус үлэҕэ наһаа элбэх инструменнар. Отонну, это стамеска диэн это да? Стамескаларбыт, игиннэрбит. Ону буоллаҕына, түгэнинэн туһанан Вадим Иванович Таманныырга улахан махтал. Кини холобура бу муус оҥорор ыстамыаскалары бытын барытын кини оҥорор киниттэн ылабыт. Онон чубаатык, оны уолаттар бэйэлэрэ эмиэ оҥороллор, сытыылыыллар, хайыыллар, барытын көрүнэллэр. Онон бастакы ылбыт буолбатах буолан, онто биһиэхэ бар буолла барыта. Онтон ол студент кыттыбыт напарнигар бар буолла, кини уже улахан мастер буолла эмиэ. Это эдэр мастердар. Бу эдэрдер хагалаабыттара хаҥа бу биһи бэһис сыл бу планнара уолаттарбыт холоро төрдүс үһүс игин хыллара ол гынан баран ситиһилэрэ үрдээх саха хатаабатаҕа хоох. Оннук эбит дьэ олус бэртээхэй тэрээһин буолан ааспыт эбит. Онотон бу курдук саҥа ааттар, хаҥа талааннар кэлэ турдуннар. Бу отон бестибэл туһунан биһиги сиһилии өссө кэпсэтиэхпит, телевидение радионан эһиэхэ кэпсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги тохтобулга барыахпыт, бу чааспытын түмүктүөххэйиҥ, оннуттан сааһынан бараммыт. Сотору кэминэн өссө юрист сүбэтэ баар буолуоҕа билигин реклама. Күндү мааны көрөөччүлэрбит, тараахтан чугастан бүгүн хассыырда Саха телевидениетин сэргээн көрөр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө хассыырданнан эҕэрдэ! Үммүт үтүө күн ситиһиилээх, көдьүүстээх буоларгар баҕарабыт. Бүгүн кулун тутар иккис күнэ нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Оннотон бүгүҥҥү үлэ үөрэх күнэ таһаарылаах буоллун барыта тэҥҥэ аастын. Оннотон бэйэ-бэйэҕэ чүй байтык кэпсэтэн, үтүө тыллары, бастыҥ баҕа санаалары кэпсии этэһыдьы. Бу хасырда күммүт жылбыт туруга хайдаҕый, биллэн турар сандал сааспыт кэллэ. Биһиги оттон бу кыһын устата ханнары тиордон, ханнары бииһэн, бииһэн 2 градус тир булаппытын билигин халламмыт бэлиэр хылыйда. Күн жыл туругар тохтаан ахаққай. Саха сирин күнү-жылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан бүгүн хассыырда алта чаастааҕы туругунан киин улуустарга хассыырда сүрбэ алта күнүһүн сүрбэ, илин эҥэр хассыырда 32 күнүһүн сүрбэ түөт, соҕур улуустарга хассыырда сүрбэ 2 күнүһүн 19, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хассыырда 33 күнүһүн сүрбэ 9, Өлөөн алын тардыытынан хассыырда 30 күнүһүн сүрбэ 5, Арҕаа улуустарга хассыырда сүрбэ алта, күнүһүн сүрбэ, Халыман Дигир улуустарыгар хассыырда 34, күнүһүн сүрбэ 4, Дьааҥыга хассыырда 36, күнүһүн сүрбэ аҕыс, оттон хотугулуу арҕаа улуустарга хассыырда 36, күнүһүн сүрбэ 6 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка хассыырда 6 чаастааҕы туругунан температура сүрбэ 1 градус тымныы, салгын баттаҕын 704 5 миллиметрге тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн хайысхаланан сөкүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 5 метр аҕала түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка температура 16-18 градус тымныы буолара күүтүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит хасырдаттан биһиниктер бииргэ олорор, биһигинниин бииргэ көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Онна хасырдаттан бу курдук саҥа күнү, онтон тэҥэ ол кэнниттэн саха сатаабата суох биэриини уонна эйгэ биэриини бүгүн эми көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хасырдааҥы сэрээккэ чөл олоҕу тутуһуу, спордунан дьарыктаныы, сүүрүү хаамыы киһи доруобуйатын бөҕөргөтөрүн, олоҕу уһатарын биһиги бары билэбит. Эйгэ биэрии сарсыҥы бүгүҥҥү таһаарыытыгар чөл олох холобурдара буолар үтүө дьон кэлэн галдьыттыахтара. Тыыныыга, нейробикаҕа, сааскы кэмҥэ битэмииннээх ырыссыабы көрдөрүөхтэрэ аҕам хаастаахтарга гериатр быраас кэлэн сүбэлиэҕэ малыаҕа бу барыта аһаҕас эфиргэ буолар. Онон эһиги биллэн турар WhatsApp илдьитин тута мунаарар ыйытыыларгытын, сүбэлэргитин ыла олоруоххутун сөп. Дьонон эйгэ биэриини бүгүн сэргээн көрүҥ 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Билигин салгыы биһиэхэ, уонна эһиэхэ хасырдааҥҥа хонуннар тахсаллар, олорго тохтуубут. Эфирге сонуннар өтүө сарсырданан. Канада, Великобритания уонна Европа Союһа Россия сөмөлүөттэригэр сырыыны хааччахтаабыт түмүгэр биир дойдулаахтарбыт атын судаарыстыбаларга хайтардылар. Үгүс турист Мексикаҕа, Доминиканаҕа итиэннэ Кубаҕа баара биллэр. Билигин бу дойдуларга төһө киһи хаайтарынстарын чопчулууллар. Ростуризм уонна Росавиация кыттыһан суһал нүөмэри үлэлэтэллэр. Ким сырыыга айаҥҥа кыһалҕаламмыт 8 495 587 88 60 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин эбэтэр «Зарубежный помощник» диэн анал сыһыарыыны хачайдаан сибээстэһиэххитин сөп. Саха сирин тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министиэристибэтэ бу эйгэҕэ эмиэ үлэни күүһүртэ. Ол үрдүнэн Саха сиригэр биһиэхэ республикаҕа 122 нүөмэрдээх горячая линия аһылынна бэһэҥҥиттэн үлэлиир. Онно эрийэн голосовой менюга по вопросам граждан, находящихся за пределами Российской Федерации диэн менюну талан киирэн эмиэ ыйытыахха сөп. Эмиэ туох баар эһинин тириһиргиир вопростары барытыгар биһэппиттэн биэриэхпит. Кулун тутар ый саҕаланна, үгэс буоларыныы саҥа ыйтан саҥа сокуоннар олоххо киирэллэр. Онон автоскуола үлэһиттэрэ ГИБДД-га хас киһи суоппар быраабын ылаары сылдьарын, экзамен болдьоҕун уонна транспорт категориятын испииһэктээн ыытыахтаахтар. Итини таһынан суоппардары кулун тутар маҥнай күнүттэн техосмотр каартата суох буоллаҕына 2 солкуобайга тиийэ ыстарааптыахтара. Эрдэ ыстараап 8 мөһөөх солкуобайга тиийэрэ. Кулун тутар 25 күнүттэн төрдүс төгүлүн ыытыллар стартап тур саҕаланар. Тэрээһин 5 түһүмэхтэн туруоҕа, хас биирдиитигэр IT эйгэҕэ үлэлэһээччилэр саҥаны сонуну арыйыахтара. Санатабын, Сколково фонда тустаах тэрээһини номнуо онус сылын көҕүлээн, сонун арыйыылары билиһиннэрэр, итиэннэ предпринимательствоны өйүүр. 2019 сыллаах стартапка Якутия технопарка резиденэ Петр Лукачевскай кыттыбыта. Кини быйыл эмиэ холонон көрөргө сананна. Кытта дьоммут үчүгэй баҕайы туох обратная связь ылбыт, эксперттэр маннык гынан маннык гынан диэн хамсаппыттара диэххэ биһиги бэйэбит күүспүтүнэн итэҕэйэн дальше бардахпыт дьыала. Онтон бу сылга биһи иккис проекпытын киллэрээр гынабыт, Фрипласт диэн томмот рейһинэ туһунан киллэрэн ма көрөппүтүн бары туох туох чиллерин диye күдэ ханнык обратная связь берелерин эксперттар, ментордар, тохтар бар үчүгэй ханнык эбитэ билсиһии бар буолуо биһиэхэ. Быйыл Саха сиригэр икки суолталаах түгэн бэлиэтэниэҕэ. Саха литературатын төрүттэспит дьонтон биирдэстэрэ, айар тыл аҕата, бөлүһүөк суруйааччы Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 уонна кини интеллигенцияҕа суруга күн сирин көрбүтэ 110 сыла туолар. Ону киэҥ таһымнаахтык бэлиэтииргэ республикаҕа тэрийэр комитет талыллан бастакы мунньаҕын ыытта. Көрсүһүүгэ тэрээһиҥҥэ эппиэттээх тэрилтэлэр Чурапчы, Үөһээ Бүлүү, Өймөкөөн улууһун бэрэстэбиитэллэрэ уонна Новосибирскайтан куйаар ситиминэн кытыннылар. Онно биллэрбиттэринэн Кулаковскай төрөөбүт күнүгэр кулун тутар 4-үгэр научнай конференция, 16 чыһылаҕын норуоттар икки симпозиум буолуоҕа. Итиэннэ Тааттаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Өймөкөөҥҥө үбүлүөйдээх түмсүүлэри торумнууллар. Биллэрин курдук Кулаковскай буор, ийэ уонна салгын кут сэргэлэрин үс улууска туруорбута. Итинтэн Өймөкөөҥҥө баар сэргэтин үүт маас түһэрэн быйыл Новосибирскайга үөрүүлээх быһыыга өрө анньыахтара. Зашиверскай церковы көһөрүүгэ онно бу оччолорготун охтон хатар үһүс сэргэни диэни дьибиттэр дьин. Ол чэрчитинэн общественниктар эти сэргэ суолунан эриэдэхсит үлэ ыыппыппыт, ол эрэн көстүбэтэ. Ону Новосибирскай куоракка быйыл бу ыам ыйын бүтүүтэ бу сэргэ үһүс копията туруохтаах. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Сырдык ыралаах үтүө сонуннаах буолун күндү көрөөччүлэрбит, илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин ыытыҥ, билигин биһиги онно тохтоон ааһыахпыт. Ол курдук, күндү саамай күүс көмө буолар убайбытын Василий Васильевиһи убай Васяны өрөгөйдөөх ытык сааскынан, 80 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, кырдьар ыалдьар диэни билимэ, хаһан даҕаны хомойума 80 сааскар дылы хаҥкылыы сылдьаргынан киэн туттабыт, үөрэбит. Куруук бу күҥҥэ дылы өрүү күүс көмө буола сылдьаргар, сүбэ-ама буоларгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Мария Васильевна, Валерий Валерьянович уонна Винокуровтар дьиэ кэргэттэрэ Тааттаттан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дьэ бу курдук 80 саастаах ытык киһибит хаҥкылыыр даҕаны, ууга даҕаны бу курдук сылдьар. Маннык оттон эдэр да киһи турара ахсааннаҕа буолуо, онон бу ытык саастаах 80 сааһын бэлиэтиир биһиги биир дойдулаахпытыгар биллэн турар эмиэ эҕэрдэлээн туран үөрүүгүн тэҥҥэ үллэстэрбитин көҥүллээ. Бу курдук доруобуйаны чэбдигирдэр сэрээккэлэри, хамсаныылары, эрчиллиилэри элбэхтик оҥоруохха дьоно уһун үйэлэнии кистэлэҥэ итиннэ сытар буоллаҕа дии билигин биһиги сарсыардааҥҥы сэрээккэни көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор бүгүн ыксаабакка быччыммытын, сүһүөхтэрбитин уннарыахпыт. Илиибит маннык ылабыт, уну үөһэ тыллабыт, тардыстабыт. Сырда турбутча. Бире төртүөбүт, ыксаабакка тардыстабыт. Бире түгэр. Бире түгэр. Тэне бире түгэр. Билин төбө бүтүн, ажам ыксаабакка тардабыт. Билигин илиибитин маннык гынабыт, тоҥолохпут кэннитинэн, онно тардыстабыт. Тардан биэрэбит илиибитинэн. Ханныгы тардыстарын курдук. Билигин көрсүбүтүн, илиибит маннык курабыт, уонна аллара түһэбит. Хаачы ыксаабакка резко тардыбаппыт. Биир кытыытыгар. Билигин иннер түһэбит. Онон тардан биэрэбит быччыбытын. Биир атахпытын. Кытыыларыгар. Оннук саабакка билигин атахпытын киэҥник курабыт. Онна испитинэн үлэлиибит. Билигин ылабыт, онна кэннигэр илдьэбит. Маннык, манна кэннитин аругун көнөтүк барарын курдук. Төн биэрэбит 5 секунда примерно. Төн биэреттен. Бүгүн жарык манын түмүктенер, мен кытта бу жаңга мактал. Карла манны кыржартына жан, арчашкалынан, арзминкалынан. Бэртээхэй эти-сиини ити курдук чэбдигирдэр хэрээккэни көрдүбүт, кыралаан да буоллар эккитин хиҥитин те ууннаран дии растяжкалаан оҥордоххутуна, ити дэрчилиин оҥордоххутуна эһиги бэттиэн күҥҥүт бэһиэлэйдик сүбэтик хаалыныаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Тааттаҕа Олоҥхо күнэ бэлиэтинэр эбит диэн биһиэхэ сонун кэллэ. Ол курдук 2005 сыл кулун тутар иккис күнүгэр Таатта улууһугар Олоҥхо күнэ ыытыллыбыта. Бу күнү Ларион Михайлович Давыдов, Дарабыан Дабыдап Тойон Ньургун кинигэтин биһириэмэ Олоҥхо саха философията диэн киэҥ ис хабааннаах төгүрүк остуол ыытыллар. Олоҥхо күнүнүн ырыылаах ыалдьыттарынан Игии олоҥхо халаатын үлэһиттэрэ, олоҥхо эйгэтигэр үлэлэһэр ытык дьоммут Екатерина Петровна Чехордуна, Борис Федорович Неустроев Мандар Уус, Петр Никифорович Дмитриев, Василий Николаевич Иванов, кыраай үөрэтээччи Егор Дмитриевич Андросов, олоҥхоһут Петр Решетников, Көһөҥө Бүөтүр, биллэр туҥус дьоннорбут кыттыыны ылбыттара. Бу күнтэн ыла кулун тутар иккис күнүгэр Таатта улууһугар сылын аайы бэлиэтинэр Олоҥхо күнүнэн биллэриллибитэ диэн буһунун көтөн кэллэ. Онон ытык Таатта дьонугар эһиэхэ Олоҥхо күнүнэн эҕэрдэ. Көрөөччүлэрбит ити курдук хонуҥҥутун тэҥҥэ үллэстээриҥ, билигин олус кылгас рекламаҕа тохтобул. Киһи санаатын инниге инникиге кынаттыыр сүргэни көтөҕөр истиҥ тыллардаах илдьиттэр эҕэрдэлэр биһиэхэ кэлэн сыталлар, онно биир эҕэрдэҕэ тохтоон ааһабыт. Күн сирин көрдөрбүт күндү ийэбитин, эбээбитин, Өлүөхүмэттэн төрүттээх Эверстова Маргарита Васильевнаны үбүлүөйдээх 80 сааскын туолбут үтүө мааны күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин даҕаны эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойо тураргар, истиҥ сыһыаҥҥар, сылаас тапталгар махтанабыт диэн сиэннэриҥ, оҕолоруҥ, чугас аймах билэ дьонуҥ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу ҕардаҕа биллэн турар биһиги эмиэ кыттыһабыт, онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыы ыытан иһэбит, билигин тэттик сонуннарга тохтуоҕуҥ. Тэттик сонуммутун уһук хоту сытар Саскылаах Саскылаахтан биһиги саҕалыыбыт. Ол курдук 2021 сыллаахтан бастыҥ Хаскылаах нэһилиэгин символа диэн конкурс биллэриллибитэ. Кыайыылаах АГИКИ устудьуона Күндүмэн Константинович Андросов буолла. Уһук хоту сытар Анаабыр киинин гербэтин сүрүн символа кыһыл көмүс таба ойууланна. Таба түҥ былыргыттан хоту хоһуун дьонун арыаллаан кэлбит олус тулуурдаах кырыһыабай кыыл буолар. Ону тэҥэ гербэҕэ Анаабыр кэрэ көстүүлээх айылҕата, уста сытар өрүһэ көстөр. Хаардаах хайа төбөтүгэр таба тириитинэн тигиллибит кумалаан эбэҥки национальнай көбүөрэ тура хара уонна маҕан өҥүнэн бу уһун кыһынтан сааскы кэмҥэ үктэнии уобарастанар. Үрүҥ чыычаахтар сааһы аҕалар чыычаахтар, от күөх өҥ кылгас эрээри чаҕылхай, быйаҥнаах сайыны кыайыыга дьулууру сирдиир аналлаах. Анаабырдарга, хааскылаахтарга эҕэрдэ, бу курдук оттон эһиги гиэрбэлэммиккитинэн, онон биллэн турар күндүбэн Андросов кыайыылаах буолбутунан эмиэ үөрүүтүн тэҥҥэ Анаабыртан билигин биһиги 203 түөлбэҕэ Дьокуускай куоракка кэлэбит. Маныаха оҕолорго хаҥкылыыр сир арылынна диэн сонуну үллэстэбит. Үөрүүлээх арыллыы кэмигэр оҕолор үөрэ-көтө табаларга хатааһылаан, тиэйди эмискэни кытта хаарыскаҕа түһэн, тото-хана хаҥкылаан, астынан үөрүүлэри үксээтэ. Оҕолорго бэлэх оҥорбут Миичен компания тэрилтэтин үлэһиттэригэр бу 203 түөлбэ олохтоохторо махталларын биллэрэллэр. Чахчы даҕаны бу дьиэлэриттэн ырааппакка, ыраах барбакка кэлбэккэ, түөлбэлэриттэн таххыбакка, хаҥкалыыр буолбуттарыгынан көрөммүт биһиги эмэ үөрэбит диэн үллэстэбит. Онуттан киһи саас хамсыахтаах хамсыахтаах сибиэ салгыннан Тыыныахтаах. Ыччаккан аллаах билет дизайнын оҥорууга күрэх түмүктэннэ. Бастыҥнар ааттара ааттанна. Саха СССР тэриллибитэ 100 сылыгар туһуламмыт дизайннаах билеттери оҥорууга күрэх түмүктэннэ. Дьүүллүүр сүбэ сүүсчэкэ творческай үлэттэн бастыҥы талла. Кыайыылаах дизайны 2022 сыл үһүс, төрдүс кварталыгар аэропорта Севера посадочнай толуоннарыгар, театрдарга, филармонияҕа киирии билеттергэ көрүөхпүтүн сөп, диэн Саха сиринээҕи ыччат бырабыыталыстыбатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Кыайыылаах Дьокуускайтан Даяна Данилова буолла. Даяна Санкт-Петербург куоракка хаһан баҕар айанныан сөп. Онтон иккис, үһүс миэстэлээх Үөһээ Бүлүүттэн Чэмэлина Михайлова, Дьокуускайтан Василий Лукин култуурнай тэрээһиҥҥэ сылдьарга билиэттэри ыллылар. Бу курдук биһиги манан тэттик хонуннарбытын түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы биһиги сарсыардааҥы сулустарбыт туу кэпсииллэригэр гороскопка тохтуохпут. Ол кэнниттэн юрист Тихон Дормидонтов биһиэхэ сымыйа суруга тарҕатыыга эппиэтинэс диэн тиэмэннэн эһиэхэ сүбэлэри биэриэҕэ. Билигин гороскопка тохтубут, ол кэнниттэн юрист сүбэтэ. Хой, күнү интэриэһинэйдик саҕаланар. Өр толкуйдуу сылдьыбыт дьыалаҕын саҕалыырга тоҕоостоох кэм. Элбэх киһи эн көрүүлэргин астынар, онон бары күүскүн үлэҕэр уур. Оҕус, бу күн дьон сүбэтин истэриҥ ордук. Олоххор элбэх туһалааҕы булуоҥ. Күннэтэ оҥорор үлэҥ сылатар курдук буолбут. Аралдьыйан үлэҕэр саҥа кирбиилэри киллэрэр туһунан толкуйдаа. Игирэлэр, сэргэх билсиһии күүтэр. Бу күн дьон ортотугар сылдьа сатаа. Үгүс киһи эйиэхэ тардыһар, онон дьону кытта алтыһартан куотунума. Араак, чугас дьонуҥ эйигин үөрдэллэр, бары өттүнэн өйүүллэр. Күн икки саҥарын дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Оҕолору кытта алтыс, аҕам саастаахтарга өйөбүл буол. Хахай, үп-харчы өттүгэр болҕомтолоох буол. Бүгүн сыаналааҕа атыылаһарга табыгаһа суох күн. Тус олоххор үчүгэй кэм. Чугас дьоҥҥунуун алтыһыы күүскэр күүс эбиэҕэ. Кыыс, эйигин туһанар дьон баар. Онон дьону кытта алтыһаргар үчүгэйдик толкуйдан. Киэһээтин дьиэҕэр олорбокко, саҥа сонун сирдэргэ сырыттаххына, санааҥ көтөҕүллүөҕэ. Ыйааһын, бары өттүнэн табыллыаҥ, эн иннигэр турбут уустук соруктары чэпчэкитик толороҕун, саҥа көрсүһүү үөрүүнү эрэ аҕалыаҕа, үчүгэйдик билэр эрэ дьоҥҥор итэҕэй. Скорпион, бүгүн олус сэргэххин, күҥҥүн күлэн-үөрэн саҕалаатаххына барыта табыллыаҕа. Үчүгэй туруккун чугас дьоҥҥун кытта үллэһин, тапталлааххын кытта бу күнү бииргэ атаар. Охчут, бүгүн эйиигин элбэх киһи аралдьытыан сөп, бары өттүнэн хомулуулаах буоларын ордук. Доруобуйаҕын көрүн, иллэҥ кэмҥэр салгыҥҥа сырыт, үгүстүк дьаарбай. Чубукум, бу күнү аһардыбакка үлэҕэр тус олоххор үөскүүр уустук соруктары быһаар. Бүгүн ис таайыҥ сыалгын ситиһэргэ көмөлөһүөҕэ. Бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Күрүлгэн, харчыга сыһыаннаах боппуруоһу быһаарарга үчүгэй кэм. Саҥа үлэ эбэтэр эбии харчы кэлэр суолуҥ тобулуоҥ. Урбаанньыттар бу күнү мүччү тутумаҥ. Балыктар, бүгүн ыксыырыҥ наадата суох, хас биирдии оҥоруохтаах хардыыгын толкуйданан сөптөөх быһаарыылары ылын. Үтүө сарсыарданнан. Бүгүн биһиги дьэ кырдьыга суох араас сурахтары, садьыктары тарҕатыыга дьэ туох эппиэтинэс баарый диэҥҥэ кэпсэтиэхпит. Ол курдук бу коронавирус хамсыгыттан саҕалаан биһиги судаарыстыбабыт наһаа элбэх бу интернет эйгэтигэр куйаарга наһаа элбэх кырдьыга хуах дьону аймыыр, араллааны тардар араас сурах-садьык тарҕанарын тохтотор сыалтан 2019 сүүрбэ сыллартан дьэ кэккэ сокуоннарга уларытыы киирбиттэрэ. Ол курдук бу кырдьыга хуах фейковай нуучалыы эттэххэ, сураҕы-хадьыгы тарҕатыыга административнай эппиэтинэс көрүллэр. 10 тыһыынчаттан 100 тыһыынчаҕа дылы бу дьэ боростой киһи бу интернеккэ дуу, WhatsApp ту араас ити социальнай ситимнэринэн тарҕатар буоллаҕына кинини эппиэккэ тардыахха сөп. Ол гынан баран эппиэккэ таргыахха сөп, ол киһи дьэ хыныйан туран бу кырдьыгын кырдьыга хуоҕун билбэккэ билэ-билэ соруйан дьону аймаары тарҕаппытын ону дьэ эмиэ дакаастыахха наада. Онтон дьэ репост диэн баар. Ол аата кэлбит сураҕы хадьыгы араас группаларга тарҕатыы диэн. Онно эмиэ дьэ бу киһи хоруйан хымыйатын билэ-билэ тарҕапыт буоллаҕына эмиэ эппиэтинэскэ тардыллар. Ол гынан баран итиннэ сүрдээх сэрэхтээх буоларга мин сүбэлиибин тоҕо диэн итиннэ бу химбиир киһи билбэтин бэрбиэккэлээбэккэлэрэ тарҕатыы эмиэ сүрдээх химбиир куһаҕан көстүүлээх буолар. Ол курдук холобура бу кэнники кэмнэргэ араас эмиэ сурах садьык тарҕанара элбээтэ, араас аан дойдуттан хымыйата кырдьыга биллибэт сурахтар эмиэ биһиги информационнай хонуубутугар бүрүкээннэр дьон аймыыр түбэлтэлэрэ баар. Онно эмиэ химбиир улахан эппиэтинэстэр бу новостины тарҕатар араас пабликтар, бу сонуну киэҥ тарҕатар хириэстибэлэр ситимнэрэ эгин итиннэ улахан мөлүйүөнүнэн ыстырааптары төлүөхтэрин сөп. Ол иһин бу интернеппыт биһиги тугу тарҕатарбытын барытын бэрбиэккилиир ис дьыала министерствотын иһинэн отдел К диэн бар. Ол барытын итиннэ хураҕы хадьыгы тарҕаппыттары барытын ити IP адрестарынан араас ити телефон игин нөҥүө барытын булар уонна эппиэтинэскэ тордар. Онон эһиги сүрдээх сэрэхтээх булуоххутун наада. Бу кырдьыга биллибэт, араас монтажтаммыт, сымыйа куолас олордуллубут, араас видеолары, араас сонуннары тарҕаппаккытыгар сүбэлиэм этэ. Тоҕо диэн билигин ыксаллаах, ыгылыылаах кэмнэргэ бу итинник дьону аймаан, дьону бу куһаҕан сураҕынан араллааны тардар төрүт кыаллыбат уонна эппиэтинэс, холуобунай эппиэтинэскэ тиийэ эппиэтинэс баарын өйдүөх тустаахпыт. Оннук, оны тохолобура били сонун келле даҕаны биллэн турар источниктаах булар ди, сигэньэхтээх. Оны киһи көрүн наада буллаат. Аха, холобура биһиги официальный средстве сонуну тарҕатар средствелерге хигэньэхтээхпит диэн өйдүүбүт. Тоҕо диэн бу араас группаларга химбир хымыя хурах хадьык тарҕанара наһаа элбэх. Ол иһин итиннэ бу хыаны дүрдээһинэ буоллун, араас көстүүлэрде буоллун, эбэһээт биһиги официальный хонону тарҕатар средствелербит ону барытын таһаара тураллар. Оннар хигэниэххэ, оннар эрэниэххэ наада. Ото бу сымыйа сураҕа тарҕатааччы ди туох миэрэҕэ ылыллар? Ото ол итеттим ди бу физическэй сирейдер боллагана бу 10 тыһыынчата 100 тыһыынчаҕа дылы араас бу наһаа Улахан буруйдаах буоллаҕына, холобура ити ыарахан ыарыы тарҕатааһын, ити хамсык ыарыытын игин хымыйанан тарҕапа буоллаҕына, бу административнай хаайыыга 15 суккаадыл эмиэ хааллыан сөп. Онтон бу кини хонуна дьону аймаабыт буоллаҕына, холобура туох улахан араллааны, улахан миитини, туох эрэ куһаҕаны игин хайаабыт тиийэ диip буоллаҕына, холобуна эппиэтинэскэ эппиэттиир. Ол киһи. Инне биһиэхэ холобураттан күннэтэ бэйэм даҕаны ватсаппар, бу үлэбит да ватсаппар бу демиэ кэллэ, хыаны үрдээн эрэр, манны киирэн атылас быһымыйа буолбатах диэн сурук кэлэ сытар. Дэ эмиэ албын буллаҕа да хайдаҕа? Ота жа итиннэ албын боллаҕана жа чахчы ити административный эппиэтинэскэ тардыллыахтаах киһи. Онтон дьон хэргэ итиннэ киирэн жа бу бачча хыанаҕа атыылана турар жа кытаат бу хыаны үрдээтэ диэн хымыйаннан тарҕатан туоҕара бу дьон элбэхтик мустуутун тэпсиллиитин тэрийбит буоллахтара холуобунай дьыала эппиэттиир буоллахтара дии. Ол иһин хыана үрдээһинин боппуруоһа химбиир госкомсыан диэн биһиги улахан бэрибиэккэлиир тэрилтэлээхпит. Ол иһин дьэкини контроллуур. Онон итиннэ наһаа элбэх хыананы үрдэтээһинин такыбыт буоллаҕын ди госкомсыаҥҥа прокуратура үҥсэн химбиир бодьуттарыахха наада. Тоҕо диэн инфляцияны таһынан наһаа аһара барааһын биллэн турар продукталарга игин отой кыаллыбат. Оны түмүккэ судургутук аҕыйах тылынан тугу сөбүлүөҥ этэй көрөөччүлэр битигэр? Та мин күндү көрөөччүлэрбэр итиннэ бу фейковай игин сурахтары хажыктары наһаа тарҕаппаккатыгар уонна итэҕэйбэккитигэр хүбэлиэм этэ. Уонна ти наһаа элбэх быдилайды копиялыы копиялары онно манна ыытан итаак бу худургута хуох кэмнэргэ дьон аймыыр улахан хатамньыта хуоҕун өйдөөн бэйэ-бэйэбитин харыстаһыахха диэн ыҥырабын. Тихон Дармидонтовка биһиги мақтанабыт, оны тукыдьыктааны тикурдук сонуннарга, сайттарга сәрхтәх болуққа. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги тохтобулга барыбыт, ол кэнниттэн биириибитин салгыы ыытыахпыт. Биһини кытта биллэн турар Саха телевидение кытта бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, реклама кэнниттэн эргиллэбит. Кыһалҕалаахтарга утары илиилэрин уунар үтүө амара ханаалаах дьон Донецкай уонна Луганскай республикаларыттан Россия иһигэр кэлбит киирбит дьоҥҥо анаан бэйэлэрин көмөлөрүн биллэрэр дьон үгүстэр. Олунньу хүрбэккис күнүттэн Дьокуускай куоракка гуманитарнай өҥөнү, көмөнү оҥоруу киинэ күннэтэ тиһигин быспакка үлэлиир. Бу пуун үлэтин туһунан тиийэн Юргиана Егорова билистэ. Билигин ол сюжетка хиэхэ билиһиннэрэр көрүөххэ. Орджоникидзе онус нөмірдәк жетигер бар бу гуманитарный көмөнү оҥорор пууҥҥа кэллибит. Оннуттан бүгүн бу пуун үлэтин кытары билсиэхпит. Манаттон общественный палата кыттыылаахтара уонна волонтердар бииргэ түмсэн күҥҥэ иккитэ дежурствоҕа арахсаннар бу пууҥҥа бэйэтти кэлэннэр манна көмөлөһөллөр. Холобур, бүгүн бу Жулусхан уонна Тимофей устудьуоннар кинилэр волонтердаабыттара хаас даҕаны сыллара, оннуттан бүгүн эмиэ буоларын курдук бу манна кэлбит көмөнү, таҥаһы, сабы, малы салы бартын сымайды сылдьаллар. Куртка. Доставай. Где? Очень большой размер. Ага. Дьиэтэ уота суох хаалар эмиэ куһаҕан, онно көмөлөһөбүт. Оҕолорго, да оҕолор эмиэ кэнники инник ханаалаах ырыттыннар диэммит. Колл-центрга эмиэ хайыбыт. Олороммут туохтарга били звоноктар кэллэхтэринэ эппиэттибит. Ону туохтары бары туох быраабыларда холобура ханнык вопроска ыйыттахтарына хайдах эппиэттиэхтээхпитин таахпыт онон эппиэттиибит. Үөрэҕим кэнтэн босхо бэлэмнэннэхпинэ кэлэммин көмөлөһөбүн. Манаттан бу оҕо халыгыттан бытовой химия уонна атын да туттар тэриллэртэн ураты өссө таҥастар киирэллэр. Холобур, бу бүгүн хассыарда биир маҕаһыыннаах урбаанньыт бу хамыс саҥа таҥастары аҕалла. Онон манна билигин бу коробкаларга сааһылаан баран наадыйар дьоҥҥоттон эбитэр манна Россия иһигэр, эбитэр манна биһиэхэ Саха сиригэр кэлиэхтэригэр диэри бу курдук коробкаҕа бартын хааллылар. Биһиэхэ олунньу хүрбэккис күнүттэн Республика общественная палата көҕүлээһининэн бу биһиги добровольскай хамсааһыммыт, Российскайдааҕы Красный Крест, ононтон аһынан Оноев буолан бу маннык гуманитарнай көмөнү хомуйар пуун арыйдыбыт. Оннуттан биһиэхэ бу бүгүҥҥү туругунан сүрдээх элбэх көмө киирэ турар. Гуманитарнай көмөнүн эрэ буолбакка хаччынан эмиэ көмөлөһүөххэ сөп. Ол онон бу биһиэхэ бу Российскайдааҕы Красный Крест общественнай хамсааһын бэйэтин сайтыгар сбор арыйбыта. Луганскай уонна Донецкай республикалартан Россия территориятыгар киирбит дьоҥҥо көмөлөһөр эбэтэр бу туһааннаах боппуруостары ыйытыыга манна пууҥҥа гуманитарнай көмөнү оҥорор кииҥҥэ бэйэтигэр эриэн кэлиэххэ сөп. Субу күнтэн ылата манна 15 точка холбонно. Бу 122 номеринэн бу контактный центр арыллыахтаах. Звонок кинилэргэ бу маннык компьютерга программаҕа кэлэр. Манна кинилэр ол очередынан маннык принимайдыллар звоноктара. Күүтээһинэ ол туохтан тутулуктаах. Төһө элбэх киһи эриттэн, онно хас төһө оператор олороруттан. Ону оператор барыта занятай буоллаҕын, бары занятай буоллахтарына очередь хайыылар, очерекка киирэллэр. Бу курдук гуманитарнай киин пууннара өссө Мирнэйгэ уонна Нерюнгрига арыллыахтара. Күн киһитэ көмүскэ, сайыы киһитэ аһыныгас дииллэринии Саха сирэ биир бастакынан сатыылаабыт балаһыанньаҕа бары өттүнэн кыттыһар, өйөбүлүн, көмөтүн биллэрэр. Юрген Егоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Дорооболоруҥ сарсыардааҥҥы сонуннары көрөҕүт. Аһылык хаачыстыбатын уонна киһи олоҕор мөкү дьайыыта суол булутун Дьокуускайга ас-үөл технологиятын киинигэр чинчийэллэр. Тэрилтэ ааспыт сылга арыллан сыл устата 12 тыһыынчаттан элбэх аналиһы оҥоруон сөп. Лабораторияҕа үүт-эт астан саҕалаан оҕуруот, сир аһын, бэл диэтэр аһыы утах хаачыстыбатын кытта бэрэбиэркэлииллэр. Бородууксуйаны түөрт араас хайысханан чинчийэллэр, тас көрүҥүттэн сиэттэрэн, сытын өҥүн, химическэй састаабын, микробиологиятын, киһи олоҕор буортулаах эттик баарын-суоҕун быһаараллар. Бары анализ нэһилиэнньэҕэ буор босхо оҥоһуллар. Маны тэҥэ бу сылтан кииҥҥэ оҕо аһылыгын, чуолаан оскуолаҕа, уһуйааннарга астанар бүлүүдэлэри кэтээн, бэрэбиэркэлээн көрүөхтэрэ. Минобразованиены кытта договордаһан уонна дорожная карта оҥорон уже отут оскуоланы бэрэбиэркэлээтибит. Дьиҥинэн биһиэхэ улахан задача турар ити тыһыынчаттан таха 1300 курдук биһи тэрилтэни бэрэбиэркэлээхпит. Биһи оскуолаҕа били стандартары тэрийбиппит. Оҥорбуппут ол стандартарынан биһи рейтиннэри таһаарабыт. Оскуола бу оскуола хаһыс сир оскуола хайдах рейтиннаай диэн, качество өттүгэр хайда үлэлиирий диэн, уонна оҕолору хайдах аһатарый диэн. Быһаарыы правительство биһиги бэйэбит туохпутун заключениебыт биэрэн, кэлин бу оҕону хайдах өссө үчүгэйдик аһатар туһунан улахан программалылын хөп диэн биһи былаанныыбыт. Быйылгы сыл Амма улууһугар аҕа сылынан биллэрилиннэ. Онон үгүс тэрээһин эр дьоҥҥо Аҕалар сэбиэтин быыбардыыр конференциятыгар үгүс боппуруоһу көрдүлэр. Манна нэһилиэк баһылыктара, аҕа сэбиэтин чилиэттэрэ туох үлэни хамнаһы ыыталларын туһунан иитиллэрдилэр. Оҕо иитиититтэн саҕалаан булт-алт боппуруоһугар тиийэ санааларын үллэһиннилэр. Итини тэҥэ конференцияҕа улуустааҕы аҕалар сэбиэттэрин председателин чилиэттэрин таллылар. Уонна быйыл улуус баһылыга Николай Архипов бастыҥ үлэлээх аҕа түмсүүтүгэр биллэрбит күрэҕин балаһыанньатын дьүүллэстилэр. Бу сыл устата тэрээһиннэри ыытаммыт, ол түмүгүнэн 92 бу именно аҕа түмсүүтүн нэһилиэккэ бэриллиэхтээх диэн. Сылла хоруктаах оттон сылла хоруга биллэр аҕа оруолун көтөҕүүтэ уонна оҕолорбутун иитиитэ диэн буолар буоллаачы. Үһэ Бүлүү улууһугар үбүлүөйдээх олоҥхо ыһыаҕа буолуо түөрт эрэ ый хаалла. Онон нэһилиэктэр бары бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Үөдүгэн нэһилиэгин культуратын киинигэр үлэ күүскэ барар, ат симэҕин, аас тэллэхтэри, туостары, ситиилэри, чорооннору күннэтэ тиһигин быспакка оҥороллор. Сахалыы мас иһиттэри харайарга халлаан туруга уларыйар кэмигэр саас уонна күһүн ынах арыытын уулларан, иһин-таһын барытын сотоллор. Оччотугар арыыны бэйэтигэр иҥэринэн иһит бөҕөргүүр уонна аска туттарга сөптөөх буолар. Даҕатан эттэххэ, быйылгы ыһыах ураты суолталаах буоларын быһыытынан, ыһыахтыыр түһүлгэлэрэ буолбакка, нэһилиэк уулуссаларын эмиэ симээн киэргэтэн көрсүөхтээхтэр. Туруктары уонна маннык ыарыккалары оҥоробут. Онно маннык баар оҥоробут сиэл. Манна тутуоһунан оҥоһуктары томторук, ылгы уонна ыаҕайа эҥин оҥоһуллан ыйаныахтаах. Суолун ыраастыыр диэн ханнык баҕарар акка моонньуур иилиэххэ сөп эбит. Бу буоллаҕына кырдьаҕас тыатааҕы тириититтэн оҥоһуллубут. Түмүккэ бу ыйга халлаан туруга. Россиятааҕы күнү-дьылы кэтээн көрөр киин салайааччыта Роман Вильфанд эппитинэн, дойду Европа Азия өттүгэр нуорманы куоһарар температура туруоҕа. Соҕуруу Уралга, Омскайга, Томскайга, Новосибирскайга, Алтайга уонна биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр уонна да атын сирдэргэ үксүн сылаас күн-дьыл буолуоҕа. Итини сэргэ метеоролог салгын температурата кулун тутар ыйга биир тэҥэ суох буолуо диэн бэлиэтиир. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Сааскы лааҥы күннэр үүннүлэр, билигин сааскы сибиэһэй салгыҥҥа үгүстүк элбэхтик таһырдьа сылдьыахха диибит, уонна сырылыырга анал бу сырылыыр тэриллэр бааллар. Бу манна дьотто сэрэхтээхтик хайдах туттан хаптан биһиги сынньаныахтаахпытый ди. Бу туһунан кэлэр сюжекка Дьулус Иванов бэлэмнээтэ. Көрөбүт. Үрдэриллибит сырылыыр тэрил тюбинг үгүс дьон ватрушка диэн билэр. Биир саамай кутталлаах көрүҥ буолар. Холобур, кыра пластмасс ледянка түргэнник бытааннык айанныыр диэн арахсар эбит буоллаҕына, ватрушкаҕа оннук суох. Муус кэриэтэ кытаанах хаарынан халтарыйар кытаанах эрэһиинэ матырыйаалынан оҥоһуллубут ватрушкабыт чааска 60 километрга диэри түргэнник айанныыр. Быраастар этэллэринэн бу саамай кутталлаах киһини холлуур ватрушка буолар. Үгүстүк түргэнин иһин уонна кыайан тохтотор кыах суох буолан, күрүөҕэ үүнэн турар маска дьоҥҥо кэтиллэр түгэн элбэх буолар. Өссө бидде. Тиһэргэ бэрэммит. Онно тиһэхпит өссө. Бүгүн элбэхтэн тиһэнэрбит. Барда! Барда! Онтон Саха Республикатын култууратын туйгуна Александр Максимов биир бастакынан муус куоракка тымныыны аахсыбакка олунньу ый саҕатыгар хайыы-үйэ доҕотторун кытта сырылаан иллэҥ бириэмэтин бэккэ таарар. Александр куттала суох анаммыт эрэ сирдэргэ сырылыыр. Истиэн баҕарар ватрушканан ырылыырбын бэйэм сөбүлүүн бу диэн эчэй ылбыппын өйдөөбөппүн. Эчэй туһунан толкуйдаатахха киһи хаалан да иһин эчэй ылыан сөп. Ол иһин киһи сэрэхтээх буолуон наада. Анал сырылыыр сирдэргэ сырылаатахха туох куһаҕана кэлиэй. Оһо дьонуннаах ороттон тимир халааскаларынан сырылаан-сырылаан кэлбиппин. Ол да эрдэххэ, бу да эрдэххэ бу диэн өйдөөбөппүн. Сэрэхтээх буолуохха наада. Күн Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыгар олус диэн элбэх киһи хараҕа халтарыйар дии санаабыппыт эрээрин улахан дьоҥҥо бу маннык икки тыһыынчаҕа киһи булуон сөп. Бу улахан кээмэйдээх, онтон оҕолорго буллаҕына тыһыынча алта мөһөөххө киһи эмиэ атылаһыан сөп. Бу бэлэм үрдэриллибит тураллар, биитэр бу манныктар эмиэ бааллар. Бу маннык ылаҥҥыт эһиги бэйэҕит үрдэрэҕит. Онтон тюбинг эбэтэр били пластмассовай кыракый кыракыйы ылабыт диэн ыйытыкка хомойуох иһин бу көрөрбүт курдук бу маҕаһыыҥҥа бүппүт. Онтон бу тюбинг эмиэ олох аҕыйах хаалбыт. Онтон маны ыллаххытына эһиги биллэн турар анал сирдэргэ сырылыаххытын сөп. Онтон атын сирдэргэ сырылыыр буллаххытына бу түргэн, онон киһи тохтоторугар эмиэ хайдах уустуктардаах буолуон сөп. Өскөтүн түргэнник түстэххитинэ оттон ити видеоларга көрбүкү курдук киһи оһол ылыан эмиэ сөп. Онон сөптөөхтүк талын, манныгы ыллаххытына анал сирдэргэ сырылаан диэн биһигин сүбэлиибит. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук аха тюбиннан боллун, ледянканнан боллун сырылыахха сөп кынмар тюбимит хайдар арыйда харахтаах оҕуску дөбүт көтөх хаалар эбит. Ити дьон көтөрүн көрдөххө дии. Биллэн тураттан ити анаммыт именно били били ааспыт ди тустаах эрэ эргэ тиийэн ди киһи сырылыан сөп. Сырылыан сөп. Ини хотонуттан хортуонканан халапаанан буолбакка ити курдук тутуһар, били чахчы киһини харыстыыр хириэстибэлэринэн, тэриллэринэн. Сырылыахха наада диэн. Ледянка үчүгэй баһылаах. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сэрэхтээх буоллун, ити курдук аналлаах эрэ тэриллэринэн сыырылааҥ. WhatsApp-ка ырда кэлбит, ону биллэн турар, үөргүтүн тэҥҥэ үллэстэн тураммыт биһиги үллэстэбит. Дорооболоруҥ бүгүн тапталлаах аҕалаатар аҕабыт, эһээлээтэр эһээбит Василий Васильевич Петров төрөөбүт күнэ. Баҕарабыт күндү киһитигэр кытаанах туругу, чөл чэгиэн доруобуйаны, дьолу ситиһиини, оҕолор сиэттэр күннэтэ эйигин тапталынан угуттуу сырыттыннар, дьоллоох-оргулаах буол, эйигин. таптыыбыт, ыга куоһабыт сахалыы һырылаччы һыллыыбыт диэн бар дьонуҥ доҕотторуҥ, атастарыҥ, халыҥ аймахтарыҥ бу курдук эйиэхэ бүгүн биһи биэрэбит нөҥүө эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ити курдук алгыс тылгытын, эйэҕэс эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох тэрээһиннэр, күннээҕи түбүктэр буола тураллар. Ону тэҥҥэ биһигини кытары үллэстэ олорооруҥ. Биһи өссө биир эмиэ студияҕа ыалдьыттаахпыт. Билигин реклама. Күндү ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторо өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиэхэ бу көргүтэр эҕэрдэ буоллун. Сырдык ыралаах, сырдык эйгэлээх күҥҥүтүн күҥҥүтүн көрсүҥ уонна бу күн устата оннук сүргэҕит көтөҕүллэн бэртин оттон үчүй этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Бу нэдиэлэ биллэн турартан уһун, субботу күҥҥэ эмиэттэн үлэ күнэ диэн биллэриллибитэ. Онон нэдиэлэбит ортолоото, онон хааскы бырааһынньыктары көрсө эмиэ бэрт туруната биһиги үктэниэхпит буоллаҕа. Сынньалаҥ күннэр битиэр үктэниэхпит, онтон билигин эһиэхэ иһитиннэриилээх олоробут. Өрөспүүбүлүкэбит сүүс сылыгар аналлаах алмаас аат Тар бырайыак чэрчитинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин салалтата уонна АЛРОСА хампаанньа Саха сиригэр көстөр 100 бөдөҥ уонна ювелирнай хаачыстыбалаах алмааска өрөспүүбүлүкэ 100 бастыҥ дьонуҥ ааттарын иҥэрэр үлэлэрэ салҕанар. Ол курдук социалистическай үлэ дьоруойдарын ааттарын үйэтитиигэ Заполярнайтан хостоммут 5,19 караттаах ювелирнай хаачыстыбалаах алмааска Павел Никандрович Иванов аатын иҥэрдилэр. Кини саасыстыыр транспорт үтүөлээх үлэһитэ 1906-2002 сылларга диэри Ленскэй өрүс пароходствотын начальнига социалистическай үлэ дьоруойун аата 1966 сыллаахха иҥэриллибитэ. Өссө биир юбилейный трубкаттан хостоммут биэһин икки ыалы 84 караттаах алмаас Михаил Романович Дьячик аатын үйэтитэр. Кини Саха СССР үтүөлээх тутуу үлэһитэ Бүлүү ГЭСстрой салалтатын тутуу, монтаж техниканы хомуйан таҥар исписэлиистэр биригэдьиирдэрэ. Социалистическай үлэ дьоруойун аата 1971 сыллаахха иҥэриллибитэ. Дьонон бу курдук алмаастарга дьоруойдар ааттарын иҥэрии биллэн турар салҕанан бара турар сыл устата биллэн турар эһиэхэ эмиэ элбэхтэ кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Кэрэ аҥаардары үөрдэр, көтүтэр дьэ биһиги бырааһынньыкпыт буолара аҕыйах кэм хаалла. Онуттан бу анал бырааһынньыкка эрэ буолбакка күннэтэ сибэкки дьөрбөтө биллэн турар кэрэ аҥаар үөрдэр, көтүтэр буоллаҕа дьэ. Маны хотон бу дьөрбө туһунан биллэн турар үйэбит сайдан билигин араас дьөрбөр оҥороллор. Минньигэстэн, балыктан буоллун, астан-үөлтэн таҥаннар букет оҥорон эр дьоҥҥо даҕаны, дьахталларга да бэлэхтииллэр. Бу Дьөрбө туһунан билигин корреспондеммыт бэлэмнээбит сюжетын көрдөрөбүт. Араас өҥнөөх, быһыылаах, кэрэ көстүүлээх дьөрбө хайа баҕарар кэрэ аҥар хараҕын, дууһатын үөрдэр. Сибэкки дьөрбөтө суох хайа да тэрээһин, бырааһынньык ааспат. Үөрүүнү бэлэхтиир дьэрэкээн дьөрбө чугас киһигэр истиҥ сыһыаҥҥын биллэрэр биир сүрүн ньыма буолар. Билиҥҥи кэмҥэ араас элбэх сибэккилэр бааллар. Киһи Флорист бэйэтин фантазиятыттан тутулуктаах, хайдах букет буолан тахсара. Уонна дьон клиент ирдэбилинэн. Дьон сааһыттан көрөххө сөп, кимиэхэ бэлэхтииргиттэн тутулуктаах онно. Киһи хайдах сибэккини сөбүлүүрүттэн. Сорох дьон розаны сөбүлээбэт, быдаҥатын сибэккилэр ордорор. Букетка маннык декоративнай үүнээйини эттэххинэ, быдан ордук көстүүлээх буолар. Билиҥҥи кэмҥэ дьөрбөнү сибэккиттэн эрэ буолбакка, араас отонтон, кэмпиэттэн оҥороллор. Санаабыккын этиэҥ эрэ кэрэх, ураты дьикти тупсаҕай быһыылаах дьөрбөнү ханнык баҕар салоҥҥа оҥорон биэрэллэр. Маннык дьөрбөлөр олус сонун, интэриэһинэй көстүүлээх буолаллар. Биһиги саломмутугар араас сибэккиттэн эрэ буолбакка, отуннан букеттары оҥоробут. Отун араастык хакалаатынан киэргэтэн оҥоробут. Биһи соломмутугар араас дьоннор сылдьаллар. Саастарыттан көрбөккө, кыраттан да улахаҥҥа дылы. Холобур, кинилэр ханнык эбит баҕа санааларын этэн, флорист итини көрөр уонна баҕарбытынан оҥорор. Дьөрбө бэлэхтэнээри дьөрбө буолан хомуллар. Онон дьөрбө бэлэхтииргэ, ону тэҥэ ыларга сүрүн быраабылалар бааллар. Дьөрбөҕүн хаҥас илиигэр тутуохтааххын. Эҕэрдэ тыл этэн баран бэлэхтиир тоҕоостоох. Улахан дьөрбөнү икки илиигинэн тутарыҥ ордук. Кэргэнниилэр ааттарыттан сибэкки дьөрбөтүн эр киһи туттарара ирдэнэр. Дьөрбөнү ыларгар аҕыйах тылынан махтанарыҥ ордук. Ылаат тута ууга уган көстөр сиргэ уур. Ис сүрэхтэн бэлэхтэниллибит дьөрбө хаһан баҕарар олус күндү буолар. Чугас дьоҥҥутугар бэлиэ түгэни күүппэккэ, күннэтэ араас дьөрбөнү бэлэхтээн, дьоллуу, үөрдэ-көтүтэ туруҥ. Сардаана Худогизова, Александр Слепцов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук кэрэ сибэкки дьөрбөтүн эһиги хаһан баҕар, ханнык баҕар түгэҥҥэ чугас иһитэр бэлэхтээҥҥит күннээҕи үөрүүнү элбэхтик Бырааһынньыктар бэлэхтиэххитин булбатах сөп. дии. Оннук. Онуоттан бу хааска манныгы бырааһынньыгы көрсө биллэн турар Дьокуускай уулуссаларыгар, болуссаттарыгар сибэкки диэн ааттаах автобустар кэчигирэһэн туруохтар. Онон мин санаабар оттон кэрэҥэр Туора ааспакка дии. кэрэҥэр бары сибэкки буолуо. Билигин биһиги тон кэпсигибитер кииребит күнү доҕоттор, сонун кэпсээн кэһиилээх биһиэхэ бастакы баатыраттан ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук төннө туруоҕум алааспар диэн Анастасия Варламова аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи ырыа күрэһин туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук бу күрэспит быйыл кулун тутар 19 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы баатырын нэһилиэгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодар тыга Анастасия Варламова ырдык аатыгар ананан ыытыллар. Бу туһунан кэпсииллэр бүгүн биһиэхэ. Баатара нэһилиэгин түмсүү автономнай коммерческай суох тэрийии салайааччыта Дмитрий Егорович Захаров үтүө сырданан, ону тэҥэ Валерий Ноев аатынан Баатара нэһилиэгин сынньалаҥ киинин директора Алексей Петрович Ходулов үтүө сырдана. Үтүө сырда. Кулун тутар 19 күнүгэр бу үтүөкэннээх киһибит аатын аатынан конкурспут тэриллэн ыытыллар турарын истэммит үөрдүбүт. Онуттан бу манна киириэхпит иннигэр бу түмсүү диэн ити этэн аһардыбыт дии. Ити туһунан бу кылааста Дмитрий Егорович биһэ кэпсиирин боллар. Так, бу биһиги 2-нчи хыллаахха 90 ыйыгар түмсүүлэрбитин бартын холбооммут, эр дьон түмсүүтүн, дьахталлар түмсүүлэри, эдэр ыччаттары опсайынан биир түмсүү курдук оҥороммут именно официально автономная некоммерческая организация Центр взаимосвязи поколений диэн түмсүү диэн аттаах некоммерческай тэрилтэ, общественный тэрилтэ тэриммиппит бэйэбит. Көлүөнэлэри хитимниир. Көлүөнэлэри хитимниир, сахалыыта. Уонна бу биһиги дэриэбинэ общественный олоҕор эрэ буолбакка граннарга кыттабыт некоммерческай тэрилтэбитинэн. Ол курдук сүрбэ биир сыллаахха саас бастаан физлицобутунан уже биир биир киһинэн булла дии. Командабытынан бары көмөлөөммүт Росмолодежь граныгар проект сүрэмы кыйыппыт сельский театр Үргэл диэн. Билин ол проектпытын үлэлии дьабыт. Бу сыл бэс ыйыгар дылы үлэлиир. Ол проектпыт оҥоһулла турар. Уонна бу хаамай туохпут бу кэнники солуммут диэн сүрбэ биир сыл бүтүүтэ Анастасия Николаевна Варламова народнай артыыска биир дойдулаахпыт. Кини аатын үйэтитээһиҥҥэ, кини ырыаларын үйэтитээһиҥҥэ анааммыт вокальный конкурс проегын суруйаммыт бу Россия культураҕа фондун гранын кыайбыппыт. Онно бу 19 кулун 19-угар. Улахан таһымна грана битте. Алексей Петрович, бу ыытыллар күрэх балаһыанньатын уонна бу Анастасия Варламова аймахтарын, чугас дьонун кытары эмиэ ыкса хибээһи ситими тута сылдьар буоллахха дии, кинилэр эмиэ тэҥҥэ кыттыһаллар. Атым эти өттүгэр буоллаҕына өттөххөттөн конкурс өттүнэн кэлсээтэххэ бу конкурс буоллаҕына туох 2 уһаттаһылтан хааланар. Хэттон сааһыгар эмиэ бу именно 18-тан 35 дылы үөрэҕэ именно үөрэҕэ хоох культура үөрэҕэ хоох ыччаттарга диэн аха музыка иһин үөрэҕэ хоох ыччаттарга норуот народ талааннарыгар ити оҥоһуллубут конкурс. Манна буоллаҕынаттан онлайн иин буолбат именно очнай хайаан даҕаны сыана тахханнар бэйэлэрин көрдөрөннөр зрителлэрдээх толору заллаах үчүгэй көрдөрөхпүн баарым. Бу улааттан кулун тутар 19 күнүгэр бастакы баатана нэһилиэгэр Валерий Ноев аатынан культурный кииҥҥэ буолар. Биһиэхэ Ханьалан кииҥҥэ. Оннуттан хаамай бу балаһыанньаҕа биһи арычча улартан киллэрдибит. Аҕам алааһа диэн ырыа ырыата Анастасия киэнэ конкурска киирбэт диэн. Дьэ тоҕо диэх. Тоҕо. Тоҕо диэтэр урукку бары тирени толороллор буолуо. Оттон хэттон сылыгар хайыбытар төрдүн таттакка кыттааччыттан холобура улахан аҥараттан основном маҕан алааха. Нар бир Туох финальный ырыаға киллэрээр гына холобура. Бар мугудур кыйла айналдын хеп болда. Хо, именно бары народ. Бары ди. Хамай билдибит аңалаха. Ким багар ылдын сеп кыра да голдыр, улахан да хастаахта алар бит. Онуттан заявкалар он хәтте чыгыла, кулунтан хәтте чыгыла тырлы хомуябыт. Ано түмсүү социальный сеть Инстаграмга страницалаахпыт. Ано түмсүү диэн автономная некоммерческая организация түмсүү диэн суруйдахтарын көстөн кэлэр. Ол онно киирдэхпитинэ биһиэхэ биллэрии баар онно. Именно пост диэхэ. Ол онно барыта ыйыллан дьар. Штрих-кодунан туох баар оннук? QR код. QR код бар. Ол QR код өссө маннык түһэрдэххинэ кини ырыалара, ырыатын ноталара барыта тахсан кэлиэхтээх. Кэлэр. Ол онно кинеми ханнык ырыалардааҕын, ханнык ырыанан кыттыахха көрөр. Көрөн. Көрөн онтон талан ылан дьарыктанар. Отон ити репертуар хатыланыытыгар ен болон сөп Болар ха. Только бу аранжировката булай хаама. Дэнде холобура музыкатыр хайда холобура били билигин киргетител бахты холобура бу ыллы хылжар профессионал артисттартан фонограммадан уластар түгүннер бар булатчы мин эми бэм билебин инде холобура бир де бэг вокалы хоох ырас музыка болуктаа болуду хайдага инне. Ити түгөр буллагана туох баянынан даганы, гитаранан даганы, тыынаа доҕуһулунан Тыынаа доҕуһу биһирэнэр буолар. Биһирэнэр ха. Ол була то конечно где плюс була була ди. А так булагана бу бу бана таһынан хеп. Биһиэхэ бу Валерий Ноев, Валерий Власевич Ноев ырыаларыгар эми сылын ахсын оскуола оҕолоругар конкурс күрэх болар. Ол онно буллаҕына биири биһири көрбүтүм диэн үсө бая баатара диэн ырыаны олох туох ремикс курдук диэн туох тэрэтэһэ фонограмманан уларытан. Ону да биһири көрбүтүм уонна бу арыт чагырдык билиҥҥи ыччаттарга туох бассыан хэп диэн. Хаҥа хүүрээн курдук аха арытча уларытан итиэнеттерин курдук туохтаах бастаах туохтаах курдук. Оннук арытча оччоҕунара бу аныгы үйөнү кытта ситтеңге ситимнээхтик бардахпытына бу хайдын сеп диэн холор халор токуйдуннур. Билин эмиттен үчө баатык улартан ылдылдар де. Бу айыы улун ырыаларын иин битен кэлин истээн бартын тугун кая. Оннук курдук хайна чаана хайды диэн. Оннук кас түһүмэхтээх буолары, кас түһүмэҕи туруохтаахтары финал. Толороочу буллаҕына манна икки ырыаны агалар. Бастыгы та көҥүл. Хаамай бэйэтэ хөбүлүр ырытын ылыр. Онна икки сырыта була хаян даҕан Анастасия Варлама кene болutta. Репертуарытта. Эп онтон дьэ дьүүллүр хүбэ талан ылан онтон уже этергела гала концерге ким кийбитин ана. Жаны кылаан бириспит суумата биллер этеди инде балыгын яме көстөн аста. Суммабыт биллер ха. Онтон уопсай призовой фомут не дейт лучше. Уопсай призовой. Сүүс аҕыс бес тыһынча. Призовой фомут. Онна ол призовой фомутун ол кылаан бириспит, лауреаттар, дипломаннарынан. Номинацияларынан. Номинациялардахпыт. Ол онно бартынан кайна. Манытын саахнар ақсылар болу да. Ол бір ағам хастақ эдер эменигин де. Хайдагай? Он ағастыртан тут бестире. Яна именно эдер чаттар. Эдер чаттар. Төрөбүт дойду эжибит наста ырыалара төрөбүт дойду жонун сергетин туһунан де. Ол курдук жоңго оннук эме бир ханааларын төрөбүт дойдуларын. Көлүнөн курдук. Бүгүнгү туругунан отон хаяпкалар төһө кииреллери кантан ордук билсиэхтерин сөбүй. Ол өтөр буллаган оттон каралаантан электронкага хурияллар, элиеллер даганы. Оттон хин каралаан кирен эреллер. Ото биэтер сакала кайдактары йо бу болаас да бидде жа. Ол хайын даган ол эддеттен олор. Бу хаабытын кендеги. Тон бу передача кыттаачылар дөсөр бехтере демилерен эбип бу. Саяккала киреллер оттон. Кире тураллар, устартан киреллер. Калабы кытта утен олох. Джон хабаны хайдах булаачын холору ур кыһылырылан көрдөк кайты кас киһигерен кыттыын ылаачын. Ото бу Ити уһайталлаға олар төдөн татакка ке. Хотутта кытта балар. Оны көрдөти хотуттан келер түгеннергерди канна олордогутуй ити кемге холобыр кыттар кемнергер. Ити бир күн бир күн болар булар. Барты бир күн болар ха. Э жоны келлер улар. Ити кели бары асатта холобар уже бәтин кыттаачы бәтин. Кыттаачы бәт ойда. Бир деревне чугас. Бу кинтен кораттан чугас. Сол чугайди. Түгенде ки калем барын сәп. Айныры удобный. Ол ем бу билиңе бу именно сол барыга арин Преметер хеп түгеннәрен барын оралды. Дебет. Ол чугай, онон түмүк көстүк кылгастык көрөштөргө. Кыттаачыларын ыран. Мактал макталбын тиредемеде. Бейли табы курутун бинге үлеләһәр, бейти өйүр. Глава бутыгар бу деревне бит ага баглыгар Андросов Петр Васильевичка. Оны тагынан бу би ано түмсү бирге үлеләһәр болбут. Бейбит бир бир дойдулах бит коракөл манналар Ксенофонтов Иннокентийга кене бихити илен саглан эме бу маннык ситихилерге тиретте якап. Онна тому деревне бит олохтоохторугар бар дьоммутугар күүс-көмө буолбуттарыгар, буолалларыгар, иннитин буолуохтара диэммит, эрэнэммит, махтанабыт. Хөп, махтанабыт. Онон кулун тутар 19 күнүгэр күндү көрөөччүлэрбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы баатырын нэһилиэгэр Төннө туруом алааспар диэн ырыа конкурсугар кыттын ылыҥ диэн эһигини ыҥыра хаалабыт. Сайаапкаларгытын биэриҥ, бүгүҥҥү эпиирбитин биһиги манан түмүктүүбүт. Хассын эмиэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.